Ole nganga whaaloalo mani minga o lava o le auaunanga le si ufonga o le tai o fau. Ia e whaatulou ma o whalofa atua i le pa ia o lo tātua tunu. Ia e me se fo'i o se whaaleo ina o se nganga whaafitai ma le whaamalo. Ina ua to pule pēr le atua i lo tū soifua. Se ola o le auaunanga mai mai. Ua mawhai ai fo'i ona toi maua le nei tū lai toi so ula i pēr. Ma o mātou tau mawhai e whaawawina pēr le auaunanga ma le tūtua lea awalo tō pa ia Samoa. O lea la ua tātou iai le nei taimi o tātou mafuta ai ia i peau ngalu o le ea. Ai te nane fo'i o le poto tele vave ma le i nei vai tau o le soifuanga. O tātou mawai ia le fisota inga i lunga o le interneti ia te nane fo'i o nei Polokalame e pe ona o mātou tautua i nai lutu pa ia Samoa. Ia ai o le manatu a ia ina ua tātou o mai le nei vaenga o le aso o lea ua la lafo mai a tātou le pongisā ma ua o fitia le nei tu o le lolangi o lo mātou tautua i nā tuai lutu pa ia Samoa i le pongisā ma le pauliuri. Teimi o whaatulanga ina e Polokalame whai a le Samoa Kerisiano e pe o nā o au ina ai oe pa pe nā foi i mātou nei. E me tau whai momoli ai o tātou langona whaafitai o tātou tua. Ina ua mai ala wasinga o le nei aso. Alo tu mau pēlo nā lofa malonanga le rei i tau alu mga uma e pe o na whea ngai mai tātou. Na iele o le manatu. Alo te lesa mātou tala isi taimu mua. E tātou wa ngai mua e avele vi ingo le tua. Ia e ala e se tātou tāpua inga e pe o na Masani ai. Tātou tāpua i le tua. Sona vi inga tātou te pepese ai. Bye.
Tātou ifo matitalu I le tua. Le tua mamanai, le tamālama la uafio le vavau ma le whaavavau lama. O le tupo le langi ma le lalolangi ma mea umalama na e whaia. Ia o le tua mātou te tāpua iai o nā o la uafio lama. Mātou atua I ma le loto wha maulalo le tua e vivi ia te oe. Wa o vi inga e o lava lea. E leo so mātou tofi lea mātou te uumawina. A wā o I mātou lava o tangata na e whai. Mātou whaaftai le li io na lau pule whaasoifua. Whai eo no mātou whailoa I mau tangata o lo o mātou mafuta pea I le aso ma le aso I le nei au unanga. Mātou tala fia le li ie ina o mātou whetā o mātou whetepai. I le Manuia na e whasoa I lo lātou soifua ma lo mātou ola. Mātou whaaftai le li ie o na au mea lofa whasoa I lo mātou ola I le nei aso. Au mātou manatu iai ia o le ai lava se vai panoa o lo mātou ola I le whaamaliaina I lau tau singa lofa. Whaaftai. Me se lo mātou whaaftai le tamai o na lo whaapalpaleino I mātou. Tangata le au ngā ma le ana I lau fio I au polo inga I pitai I le tau ma mau lava lo walofa. E tū noa lava ma tū mau ia I mātou I taimi uma o le soifua ma le ola whaaftai. Le fio mai o lo walo na mātou whaamanatuina lo nā soifua e ala I le kerisimasi le li ie. O la mātou whaaftai lea I lau fio. A wana fio mai lava o ia I le ala whaatangata e peo na e whitangalo iai. Na whanau mai I le whawhine. Na ola I le olanga whaatangata. Na I ulava I na whaamasinoina I whaamasinonga whaatangata ma whaasalaina. O ane I le oti matu I nātu le tunga maulo na tino. O le atoanga leo le taunanga lau fio. A wā whaamomomoina lava lo na tino ma malingi lo na toto. E mangalo ai mātou le whaaftai siri lea I ato o le tamai. Whaaftai au wao le ala lea ua o mātou mauinati ai le lofa la vea I o lau fio. Lava ina I o mātou whaatutua salamoi I anga sala ua o mātou whai. Ona e sila alofa mai ai lea I ai mātou. A mātou iai lai le nei vai taule li I e pe ona whaamanatuina lau kerisiano le lolangi atoa. Le whai ngā mea alofa lau fio na ala mai lo walo keriso. Uieina I o mātou I loa ma malama atili le alofa o lau fio. Eu I lava e nei le whai ngofie I ai mātou. Ai fi soa ni mai oi le tamai. Ina I o mātou sa ili mali manino I le ala o a fio mai e ala I a keriso. Ia a fio mai ala fio e ala I lo nganga pa ia. Mafta I nai le ni au nanga ma le maftanga mo tangata a matai oe le tua whai ue lau fio. Mātou te talo ina ia e mafta ina pēi mātou I mea umalava ma ia e talia mai a mātou te talo. E se o mana onga whai vali o mātou puto. A mangalo I mātou I mea usese ai le tua I le maftanga ma lau fio. A wao I mātou lava o tangata ang sala. E le ai lau fio le li ia ina iero a mangalo mai mātou. Talo lea, ma leo lenga wala atu ia Yesu Keriso le li I ma le whaola. Amene.
Satani ilona sawa o te leto ilalo iai o te pi I maupea ya Yesu le ali o ia o te ngalo siai elelei le ali Olona satauro malona mali e mawaile ola tumau le takona tafe ilona itu e olai e fa'amamau Ioi, e moni le leia, le fuai tau o le neivi inga mātango fie o le tua. A wai le ai lava se teimi ua e manatu ane ai, e le ai fo i se teimi ua o manatu I fuai ua leanga le ali. Ioi. A wā a iei se tangata e o ane iei le langona le nā. Ia a tonu o lona mafaufau ua whaatumuina I ni tare tonunga mai se isi paneta. Se paneta e le ia oa o ina iai le suafa ma le alofa o le tua. A ua tātou tari tonu ma a mene fantasi e le lei lama le tua. E le lei, e le lei, e le lei lama lo tātou tua. Ia, a o le anganga whaaloalo e toi whaatulou ai I le minga o lava ma whaafeiloa I atu ai ma o wholofa atu. Manuia atu ai foi ma le kirisimasi le si ufonga o le tai o fau malana Polokalame o le Afiafi A Le Fai'oa I le tāwhatolu o paia o lo tātua tunu. I o paia whaaleanga nu. I o paia whaale kalesia. Whaale tala le lei. Ia e te nane fo I o paia whaale malo. E ngana whaatulou ai le ni o unanga. Ia ma whaafeiloa I atu ai le nganga whaaloalo. Nonu atu sa mau whaingata mau paia ia sa moa. Wa o mao na tofi lo tātua tunu.
o le au to oli ma fue loloa o lo tātua tunu i ona whare upolu to tofi. Ua uma o na tofi e li o ina ma tausia pa ia ma manuia. Ia, e taua ina o mātou whaafeiloa i atu. Talofa lava. Ma lole so i fua manuia i le nei aso, ma lole langi mamā. E le manatu o tauta ia e whaiva o le nei aso i whi au ma whi tāsa whenga iai i le tai au, ia se i o tātou o mai i le file mua o le tua, i lona le lei ato toa i le ni vaenga o le aso i na ua ngase ifo, le whetu o le pai i lona no whanga. Ma ua uwhitia ai i lo tātou lano langi nei i le pōngi sā ma le pōriuri. Ia te nane foi, e ui lava o lo o taimi ese le lalolangi i atunu o lo o tau mafuta, ma o tau whaafufonga ma sila mai ai le o nanga si ufonga o le taia fau, ma le manatu ma walunga o lo tu mau pēr le malama o le la i o tau fita i whaiva o lo whenga iai. Ia, le manatu lava ma le tali tonunga i le lofa o lo tātu pa au sili le langi. O lo apoina e o na awang le leilu tu soifua, ia ua whapena ina fwoi mo le mātou wola. E whawhelo ia tuai da ngang whaalolo talofa lava. Ma lo soifua manuia, ia manuia le kirisi masi. Whawhelo ia fwoi da ngang whaalolo i o ma mai al si ufonga o le taia fau, e fwoi ua mafutaina le nei au nanga i le nei aso, ia whamanuia atu le kirisi masi, ia te utou umalava. Whaafitai lo tau mafuta mai, o tau saunuanga whaafeiloai, whaatalofa mai ma whaamanuia mai fo Christmas i vi ia le tua. O le anganga leo le nei vai tau, tātou te whaafisoai, ma whetu whae i langona, e tu sa pēnā o upu matala, ai ma le anganga le lei e whaatino ai ma wheofo i ai, o mea lofa umana ua whaia le tua mo tātou umalava. Ia ai alo mai o le wha o popoina le nei ma le so-ina le nei o le tautua al si ufonga o le taia fau e ala i lana Polokalame o le sa Afiafi o mo loutou pa ia mo loutou malu le so loutou ona Masani o su foina te nane fau le whionga le whatonu o le IT o le tātou Polokalame le nei aso tautua ina loutou pa ia mo loutou malu sa moa se iai se teimi ia ona mahea lea o le tātou mafutanga ia mau tātou whaia fwoi ni upu tātou te tau mawai ai. A lea ua tūlai mai le teimi o 5 minute o na tāle o le tūlai ono i le teimi wha Pasifika i le nei tū o California Saute ma le ai o Long Beach o lo mātou ngā lulue ai tau tualo tau pa i Samoa. Ia ai, ma tūle pesele nei, ia tātou te fia atili ai i le amatanga o le tātou mawhatanga le nei aso usi marwhawhong.
solo Maia Manufui o isa o Setu e Fai'oa Setu o Lei'ataualetaua uasili ai olo uoti ai failo sa olo Susuga Tia ufa atasima e malea ai oloba ai mai ilo upa sauna ele ai ole amatanga na e pai mai uana o aulaba Malelilo imanatsu olo o ifaaonga ina alolusan salosia yamalu pele masa awane iaini pe aulangane Afasia la umala ne ipe oe oiona na lapo ile sami a otau mapai sola ne ibame ngotso a ilola a umana ya leolanga Solo Maia Masani o isa o Setu e Fai'oa Setu o Lei'ataualetaua uasili ai olo uoti ai failo sa olo Susuga la atutalo uba aiuta eleto e malanga Faatali se itafa malama una o filea ilea la atoe po isenti e sikolai tele la mamau seineti o teleto e manatua oe uapai ole paketi Maunga e otsumua wa ole lafa Se solo Maia Manufui o isa o Setu e Fai'oa Setu o Lei'ataualetaua uasili ai olo uoti ai failo sa olo Susuga
ua minute te nei le tūlai ono. Ia e toi whawhiloa i whatalo whātu. Ia i nisi fo i ole antunu ua whato a mafuta mai. Ia me se fo i lantou e le o mawhai o na o mātou mawātu lo tau sila mai moa ma nau tau whita whafonga mai. Ia pe ona ia i le nei taimi o whaawawina o le tautua si whonga o le tai whau. Ai o loo tātou iai pēa i le vai tau o le kirisimasi. Lea le i mamau te le atu mai tātou e pēa na o tātou whamana tui nei. I le asonga fua na se mai atu nei. Ia, tonu o loo iai a mawinga ese o le whaalinga o le mamana ma le mamalu o le silsili ese. E ala i ana ngā luenga whai. Pe ona maua foi tala i le lolo wao le tau lo tātou atunu. Ia, o New Zealand ma ausi tādia i le whaalonga atu i le vevela. Ia, i mātou i nei, ia ua maluru. Ioi, malu mai a fōringa o timunga le isi aso. Ia, ai oso mai le lai le isi aso vevela le auri. Ai maluru tau le tae au sengi se ia o le temi po le iwa ia whato atau. Ia, teina ne fo la nei temi o le Afiafi. Ia, ua whapena ia winga wa ai o le tau le nei vai temi. I lo tātou iai, ia sofia fia fo o le nei Tausaga. Kirisimasi, ia te nane fo o le tāpena penaina, mo le whamamai atu le Tausaga, lua whelua sifuru ma le toru. Ia o tātou tu vai atu i le lua whelua sifuru ma le wha. A winga ese ana, ai o le tangata aia mana fuafuanga e moni e fau. I le ala whai mai le isi aso fau, ia, ona toi whaatino fo e uia o no fuafuanga ua Masani ai. Ai te tau ao na fau i o tātou langona mo tātou manatu. O le tilo atu fo i lama le whaalongolongo atu i ngā luenga whai ano tātou atunu i Samoa. Ia, e peia ona Masani ai le soifuanga o i tātou Samoa ma ua o tātou i loa ma malama le ia vaenga. E whaatilia, whaalave, ma whaatasinga a inga, e te nane fo e oni whaalaputonga e kanisia o Afioanga, ia i le whaai unga o le Tausaga. E pei e whaatili uma i le teimi le nei, le vai tau le nei, tūlanga uma o whaalave o lo tātou tunu. Ma tawina fo i lai lunga o le so ta inga e le internet ia te nane fo i o Polokalame pe o na iai le Facebook. Ia, i le whaatinoina o le tō whā liu ma le moe i ainga o lo tātou tunu. Te leo ainga o le atunu. O lo o whea ngai ma le whaapaiaina o ni nofo fau. Matai. I le nei vai tau. Awa ai longa o to iei se ainga o lo tātou tunu. O to e whaisa lanto matai. Ni o lanto matai pena o sto lua pe to lupe to lima fo. Salo ala i titia o le se furu. Ia ona whai atua i lo leanga i lunga le tō se furu. Kai la laka lawa i le salau. Ioi. O le vai tau pisi lale nei o le Tausaga. I le whaatinoina o le tō whā ma le moe. Ia i la tau fo i o lo tausia a inga i lo tātou tunu. Ai atu i le tō tele ma le anoa i o tūlanga whapea o lo e vesi ai lo tātou tunu i Samoa. E ei la le nganga fo i le ua tupuani. A wā a whai o le a wha solo ai pēr la le whaatinoina o ia vaenga o le anga nuu. Te nane o le wha moenga o a inga. O ni wha la potonga se ia o lava e kalesia. A whai
ua lilifa la lātou tapena I mea ia e sami ai ma sapi ai le fia I le vaitaua o so fia o le whaailogaina ma le whaamanatuina o le aso soifua o lo tātou whaaola I le aso Krismasi. Whaamata o le a se manatu whaale tala le lei ia tūlanga. Whaamata o le a tū maua I pea le langona whaafetai o le tangata I le atua ona o lana mea lofa ia ke riso Yesu I le pepe o le Krismasi. Nā se whinangalo ina. Se I o tātou o ane a iai. Awai e iei le manatu a tonu o leo toi atoa se lua se furu pasene o le whaafetai le atua ona o le aso lea. Awa wa tau whai ave uma le se lau pasene o la ngona ma manatu. E oi ai le sa moa I le te tele o saunga pea. Ia ai mese o le tapenanga o le itu whaale tino e ala la I vaenga ia. Wha tino ai matai. Ia mau musa ai ni ngā luenga te tele. Wha Ulufale ai whale sā te tele. A manesia vaenga ua Masani ai o tātou tangata. Mese lama le nei vai tau. Tapena ino o le whaipoiponga, le tama ma le teine. Whaamata o iai ma se langona whaafatai le atua o no Krismasi. Tofu ai tātou ma le tali. Ai tālo sia. O ave whaatasi le whaafatai le atua o no lana mea lofa ia Yesu. Ile nei vai tau. Ma le tapenanga o vaengai. Tālo sia ia whapena. Ia, se ia mai la le nganga o Krismasi se taimi o na o ole iai o se manatu o le sa A Le Fai'oa ma le tātou Polokalame. Ai, I tūlanga la o tapenanga ia ua Masani ai lo tātou atunu. A wā o le vainga ia e pe o na Masani ai le samina o aso ia I taimi o mawai. E ere manatu o le o toi tutusa mani aso. O le a se o tātou talanoa ia ngai Masani ai. O na whaai loa ai le fia o tū pulanga e o le whanau. E wā o tātou loa ma malama lele. O le aso whainga mea lofa. E o tumu ai le ainga I le pōl ki Krismasi. Ia, se iwa ili po a ia vaenga o lo tumu ai lalo le la au ki Krismasi a le ainga. E talai ai le taimi mea lofa sa unia. Ia, ai e pe o mea lofa I taimi o mawai mātou au ngā tupulanga. Ia o ka mawhanga ofi. Ai longa o toi e se whana ofi o pai nei aso. Awai longo fia o ka lewa ai leta mai titi ma leta mai titi ta whaonga I le malai ma ta longa. Ka mai kikiranga ua mai whea rua ia wā ua le ingi la ngi furu maka ua mū le whanga ofi. Pa ua mū fo I malau ngutu se I tūlou le whawhanga. Awa o te moni mawina e tutupu mena I whapanga whana ofi te miu mawai. Io e mū ai furu mata ma mū ai ma lau ngutu o tamaiti wha o e whiula le whanga ofi ma whapa. E ui ai na o se aso whanua noa fo I le nei aso inisio ai nga ua mali liu alo ma whanau I le meo le whana ofi. Awa ua kopu le meranga. Tonu o whaafonga mai na ni tangata o si o mātou nuu I sa anapu. E eile teini titi o la mātou nuu na. Ma liwa te mele nei whaapanga whanofi. Aile I o le Krismasi. Se aso whaanoa noa le nā aso I le ainga I te nane o le nuu. E misi a lofa uma le anga ua uma onga o le teini titi na sili au au I la lātou vasenga. O sa uni e ae le isi a onga mawalunga I pia I le tausaga fau. Ai maliu I le
se awala e li fa moi moina. O lea, fa panga fa ofi. A manatu lai. Ai lunga koe kupuna ngā mei nei aso. Leanga e peia upo e Masani ai lo tātou tunu. O le fuata lava ma le lo. Tonu ai lunga o toi ai se isi tangata o tō pulanga fau i nei aso o toi manatu i le vai. Sa tō mutumu ai fo i le maketi pe alata lata le krisi masi laso. Awai e whaatau wai whanofi. O le isi le ara ngā tupe le ainga, a se ainga e ola sa la tupu ofi. E tā le whaatau ngā ofi. Io na ave le whaatau ia pia awa whanofi. Ia, o le isi a lea o loa pito silo na taulia a tangata whai pisinisi mara au whai whare o loa i nāso. Mio karsini. Ioi. Ia ai o te ai lale lo matua fo le tinao le ainga. A wai koe kiki umale ie o le sika mai kiki nga sasae e whai eia. E tūlangai. E whai ele vavai o le mori. Ia. Ina ia ola pe awane i pe le afi e whaapae whanofi. Vai ngai e sa Masani te meu mawai. O fo ila ele kirisi masi. Ia. Te le ilopo toi masaloa le anga o le tū ma le anga lea e kalesia metutisi. E pe e sala lau atu inisio e kalesia whaate ta iai ma tau aveina le tā ua o le foi Polokalame. Ia o tā ua o le pepese i mga ala ma vai fale o nuu mafio angai nao na po e ala i meo manu wau. Ma nei ai o ia vai ngai pe o nei ei teimu ma vai. Ia, a o lea lai pe e mātou watu le nei teimu. Ia, e monia sa tupu ia soia, whai ngā mataia ainga, e whale tele, whale ia e kele ngā so. A o asolane, ia o le wāwau ina ne tūranga lea. O le tūla e te talo iai. Talo sia ia o mane, whai ngā matai tai fia se furu makai le ainga. E le o ia pia i whamasinonga. Wa o isi a ia vaenga e whaari, e le fia pule o le isi matai mea sina le ainga. Wa ave whaasala launga. Awane ia o ia mare pule i mea uma. Ia pe se tūlanga fo i le whapea a awane longoa le vaenga la ua whai a kako. O tūlanga na. A tono lai fia ia i le temele nei le whatinoina. A wale manatu mamafa lai tua o pāta tua o mea ia. Le anga o mea nei o ainga e te tau a o na whaamaria ina uma, suli uma o le suafa. O le manatu fo i lai le sanga tonu ma le tūlanga na iai le anga nuu ma lo na whaasolo mainga i le filinga o suafa o ainga te tasi. E le ai wa ese aso la ese aso nei. O ese fo i le tūlanga wā ngai ai le filinga o suafa o ainga ni aso. Tono ele to tele ni ainga o lo whapena o lo tū mau pe i le tūlanga na sawai i le whaatūlanga na mai e urua i taimi o ainga. A wasolani, ia wai ia tūlanga whaapumo mo o whapena o ta pena ai whaamoe moengo ai. O na umane lea, ia ai whai i whaamasinonga. Tūlanga ma ale nao e o le iu le lei ai o tapenanga o nei aso fia. A wā atilo atua i le tumu o lo i ai whatasinga whapea ai. Oi sole, e matautia. Tele le ala whau mumu, mare muri vai mumu i sa mo inge ke. Peo na maua atu i whaamtalanga. O lona winga. O le matua i toa tele au tangata asiasi lo tātu o tunu. New Zealand, Australia. Ia, male nei fo ia tunu. Ai ova ainga na o lo wa ai ia ile mafufau. A wā o tā penanga ia. Na ta pena mai ai le i tūla i le whaiwhi au e a mata le loto o le Christmas Eve.
Ia o lona winga. E ave uma mawhauwhongo o li sao ainga ma nofua suafo ainga. Tā penanga o wha moe moe ia. Se ia o mai a i le aso o kirisima. Se pe ila se langona wha pena. O le ase manatu i tā penanga o mea wha le tino ia. Ma le alofa o le atua. Le pe o na Masani e o na wha manatu ina Christmas. O to iai se pili le lei o Christmas o. Pe o upu whaingo whina. E tau wha ata tuai se mau o momori atu. Whainga Christmas e ana i lo tātou tunu. O te le mailoa po lea se lo loto o lau tau muli muli i le tau o lo whaia nei. I le vā o Hamas ma Israel. Ai o le lipoti mai le nupa ia o le atua i aso le Christmas. E tolu ana i aina whaatino pea lo lato whaamanatuina o i aso tāua i a i latou. Ai o se vaenga o fofongia fo i la pe a whaitau atu i a i tala i le whaamanatuina e Israel o le Christmas. E pise i o le temile o mai whaatasi ai tu a inga tel tonunga e tolu o roi tu tono o lau ele o Israel. Tā po inga Iutaia, tā po inga Mosalemi, mana Kersiano. Sena manga ia. Ai e whai mai fo i le isi wha matalanga o le matua i le lei lava o le tala i le tupe o Israel u le vaitau le nei. Le anga e tau le ofi e wharitani malo le ai tu o le lalolangi ma le atunu. I le tau whai lo lofi atu o tangata ese o le lalolangi. E fia oa i le mea na whana wa Iesu. Awa o le street le tonu ale na, ma le ai lea o Petersen. O le isi lea ai na whaatino i a sauninga o Christmas i le vaitau le nei. Ua whaai ngoa la le street le na, o Manager Street. Paule na, o le isi a ai na e lata i le tū le o so whaia mai ngai e haspola. O lo pāpāwhana. O lo whaawau pele taua. Ai whai mai le tala. E le i, o le savalinga tele a po le parade tele ai tu tono Jerusalema. E whaatino i le Christmas Eve. Na cancel uma me uma. Wale aise si pili e whaanongoina e tangata. Ona o le whaalawalawe na tupu. E meise lava i a inga o le afe whase lau tangata lea na mali liu o Israel. I le urua i o sofa inga lama ia o ki topa fitu. O le mafua angale na cancel umai sauni ngā lotu o le telo e kalesia. Kirsiano, Mosalemi, ia ma le lotu Jews, lotu Iutaia. Aina poto ma langa umai le aina tupu ai, le tūlanga matautia i le po, e pe ona whaali ai, le tua e ala i le fetu i le au leo mai moe. Me sa whaatumuria petele mai le po. Ia, ua o le manatuaina ia ingoa o isi ai e luana sa whaatino ai. E tōlu ama ainga na whaatino ai. A manatu lai le tau whaafsota ingo no fuanga ia e pe ua o talanoa tua i le nite me se pili o Christmas. Tilo lai le nuo le atua na tupu tonu ai le mea. E pe ua avea le mamawhai o lātou loto. O le whaalawe na tupu i le taua na amata mai a o ki topa fitu. E pise i ua whaale langona ai se tā ua o le aso silio na tā ua ia i lato. Wai ui ai na ese talitonunga. E o fo i le loto Iutaia ia. A wā a o i folo loto a o tātou suenga i le talitonunga o le loto Iutaia nga ia Iesu. Ia. Tātou manino alea.
Ai pita iani, wa matao na fuli. Ai matao na fuli vaenga ia. Ai mese ai le tapo inga whaiuta ia. Tele ai no lato tele tonuina ma o lato ioina. Ele ai o Yesu Keriso a le alo le tua. Peila ona langona ai fo ila leo o tia i le tala e mai le sauninga le sa fai petele. O inana tapo i whaatasi ai tele tonunga ese a e tolu ia. I lea po e ui na langona le leo pe e wha wa o isi ia upo mai isi news. O e pese ale tangata lato ia i Christmas carols na whai lungo le Manager Street. Ai atangia mai. E leo atoa le fia. Ona lai pese mo loi mata. So e whainga tā tele la ona o tātou fetu na ia whapaleni le lua lea. O le fia ma le whanoa noa i le teimetasi. Ai masalo lava na mawhai ona o lātou ta penaina. Ona o Setu ma Seanga ua Masani ai. A le winga lo loto aia o lo lātou whaafatai atu i le atua ona o le kirisimasi. A tonu o le atoa. Ona o loo whea ngai fo i ia tangata o le nupa ia o le atua. Masu e ngā se leni o le mori inga o le vale alofa mo a inga o i lātou e afe whase lau na mali liu. Ia wā o le whamatalanga o to tele o le ini whale. Ioi. A tuu mai la i le tūlanga le ilo tātua tunu i tapenanga o mea ia. Ma le manatu o lo o tupu mai le loto i le tilo i le tā ua o tapenanga o mea ia whaatusa i le whaataua ina o le aso Krismasi. Tā lusia a o iei ma se sipili o le Krismasi. Ioi. Ia e toi whawhela i whaatalofa atu i le paia o le atunu ua mafuta mai o ua mamai al si ufongo le taia fau, fili mea le leito ni se nona, ia talofa lava malol so i fua manuia, fa manuia tu fo Krismasi i le uso ia ane tone fata o lo mafuta mai, ia manuia tele al Krismasi brother, ia te oe mo le wharitua ia ula e te nane fo o le nofo alo fa tele atu, ia whawhelo e tue langanga whaaloalo ia langi o lo mafuta mai. Mei Maria Taupo, malo whawhtai. Pe fwoi le sunga ia Samsi Maile. Ia. Merina lua tua nuu. Talo whalawa e whawhelo i fwoi le whatsi mai o nati vo. Talo whalawa. Manuia le Krismasi a te utu umalawa. Ai nofo ma taa wha. Ia. Ka maiki mai pokingi. Talo whalawa e lu sunga le whaiwhi au. Pe fo en whawhelo ia tu ia fili melelei, ia ua mai ona whawhelo ia tu whawhtai tele lava. Ia o lili se misi, e whawhelo ia tu fo ili angang whaaloalo ia Tailin Thea Nielsen, kai fo Alessana, fo Arosa Papalii, ta ngalu moi mai, ta alfa lava ma lorso i fo Manuia lava, ia te utou Manuia Krismasi, whawhela i fo il whatismai o tiuna malo, pe fo ia ngau le malie o kefe, ia malo whawhate tele lava il whatismai, whawhela i fo il whatismai o nu au sala ro pati, ia, e whape fo i le uso ia Paul Smenko, ia o lo o whaatasi mai, Manuia Krismasi Paul Smenko, ia whape fo il tamai tai atu pou moe heo fo, talo lava. Si maile, peo e alu i sao whai or kako ai ngolo whai ringi vai kau. Ia. Ai, salo se si Tausaga whainkale i ako wa. Ia pe a whiri kau rai. Ai, whaftai o nei Manuia uso, Manuia Krismasi. Loretta Roberts tuli tu funga talo whalawa wa pe whaon whawheloa ia tu ia Sam moe malo talo wa malo so i fu Manuia. Ia.
O le ua luas fulu ma fitu minute te ai nei le tūlai ono. Tā le tūlai fitu, ia mafuta mai foi ia na tātou paanga Masani, o le ua le tātou Polokalame, songa ia Lei'ataua, Nielsen, Petersen, ia ona outou whaafonga foi lea, ia ini nai mta upu foi o le afi lafulafua iai tanuanga i le nei aso. A le pesele nei mo loutou whaafonga mai, ia tā tunai vi ingai o kisimasi mo uto. Tangi mai longo le kirisimasi le lalo langina fa'atalitali o ainga mawo mamai ua feilo ai a ole nei lava o te fa'atali o a fea e sawai lauhani e kisi mai mawha Manuia le kirisimasi ua tatangi mai longo le kirisimasi le lalo langina fa'atalitali o ainga mawo mamai ua feilo ai a ole nei lava o te fa'atali o a fea e sawai lauhani e kisi mai mawha Manuia le kirisimasi le atua ua whanau mai i le fale o manu olu i tau te lelena mo o e mau tau taia e ia i le Tausaga fo se whaasino manga uma mo i tatou Manuia le kirisimasi wa le Tausaga fo Hallelujah, le tamaleana valoia, elona ua le malo oia foi o le Mesia, le mealo fosili la valena, le taualunga o le Tausaga, o Yesu. O le pepe la fola fola Fia ia ma aleluia le tamaleana haloia elona ua le malo o ia foi o le Mesia le mealo fasili la valena Moe maui le Tausaga, o Yesu, o le pepe la fola fola. Le tua ua whanau, i le fale o manu. O luki tau te lelena, o e mau. Taia e ia i le Tausaga fo le whaasino manga uma mo i tatou Manuia le kirisimasi va le Tausaga fo Manuia le kirisimasi va le Tausaga fo
Siva le tausaga fo. Vivinga ma pespesenga o Christmas e pe ona. Moli atu a wala tu fita fa fonga sa moa I le ni vaenga o le whaawawina pea o le tutua si fonga o le tai fou a wala tu pa ia. O le ua toi luas furu ma le 8 minuti o na tā leo le tu lai fitu, Lei'ataua, Nielsen, Petersen, le tātou o e Masani ai, ia, o le a mafuta mai pe a tā le tu lai fitu. E whawau pea o tātou mawhauwhauanga il Christmas. Whamata o le asau whinangalo. Pea na whapea o le pepe o le Christmas o Yesu o sa moa le sa whanawai. Tātou mawhauwhaula I tō maanga Masani o lo tātou utunuu. E whaatino I to tonu o se Afioanga ua ia I se pepe fau. Ioi. Awa o leo te talanoa atu I mea sa o Masani ai a o Lei'ataualetaua taimi umai. O la tatia ieni tū manga manianga o lo iai nei aso po toi tū mau ianga pele ai. Ai pe ia o le winga o tātou Polokalame le nei, ia ma le lau te lenga o Polokalame a o nanga le siufonga o le tai fo o le toi la langa o manatu ini mea sa tutupu. E wha manatu I na ao ngā matau. E awa o na toi wha tupu. Ai o tū maanga sa Masani ai lo tātou tunu I teime umawai le whenga iai ma se whai le fau I te tono le Afioanga ina ua Manuia le whenga iai ma le ngase tauta maita. Ua tu ese ina le tina ma le pepe. O tū maanga sa Masani ai I le atunu. E tupulo se vaenga whapea te pena loa. Te pena le ainga. Te pena I lea. E te pena le fale ina ia mama a amile te pena ia tau mafa. Ioi. Ia ona whailolea o le whatonunga te mao le ainga, le matai o le ainga. Alu se matai e longo le whaiwheau. E pesa wadi fo ia li tina o le ainga. Su mai se I, whai se taulanga whawhetai, whai se lotu I le tua. Ua Manuia le mai tanga o le teine. Sa tuu I tālo sanga I aso e tele. Ina ia alofangia ia Manuia. Lea la ua. Ia. Ele ngatala I le na. Tā penanga ia le ainga o lo fito I tonu ia I wapa ia I wha Manuianga tau tangata le atua. Ai wha pena fo I tangata o le nu. Ioi. O le Afiafi ngai kau whai I kuri ngā moa ai. O le winga o le tūlanga le na. E ta pena le taunga. A wai le ingi kusi wala aulia. E le tau wala awina. E wala aula mai le nofo fealo fani ma le tūlanga feo o siai. O le mafuta le leo tangata o le Afioanga. Ia. E le sa wali fua la le toi ina ma le lomatua e whai lotu ma lala o I le pepe fau ma le whai lele. Te tau lava o na o ma se tai o se taunga. O mea ai. Ioi. E se a o mani mea alofa mo le whai lele o ni pongi ngā pekingi, pongi a lava mo le pepe fau. O mea ia e ape. Whai loa ai. Le whetausi a I wha le anganu. Wha Samoa. Tūlanga ia. Ia na olore.
O le isi le nātū ma le anga lo tātou tunu. E whaatino i le whanau mai o se tangata fau i tono le whioanga. Tā penanga o mea ia. E le ngata lailea. E iai le taimi e whaai loa ai ia whanau. E ta pena e mātua o le tama ni whala. E ave ai le whaai loa ino o le whanau. O whala lana, le o tatoi whaalongo atu, e ia le matanga luenga lo tātua tunu. No ta māua i lungo le Facebook, lo lātou tue tau mawhai tue tau ati na e mea. E tā uala o whala pepe. E la langa pe o le whala li li i fo i lea. Wha vuru le i pe o na wha tino i le tele o whala. Ai nei ta mai whala. O le winga o le mena. O whala e moe i le pepe. Ia le ngata lai le na. O le tāpe nanga o mea tō ngia a wā le wha whai le ngatama. Wha i loa ina o le whanau. Ia o le wha matua. O isi nā tū maanga lo tātou tunu e wha i loa ai mea. Ia e whai la o le vevesi o le ainga. O le malo lola o le to lua o le whai lele. O le vai salo ai tai au. A wā o tāu mawhaia. E whai mai le tau tonunga lo tātou tunu. E susua ma monongi le tāu mawha le whai lele. Suasua ni fa tupu ai fa tupu ai sua susu i susu o le whaile se tulaua talanoa i upu monio tulangana e leo se ngādu enga whai ngofie fo e ngādu enga le tamaloa le tamao le pepe fau o le ala se langona pe ana whapea o le fina ngalo le tua e afio mai lo nalo Iesu lo tātu tunu e whatino i mei a wai leo tā ua mai ai le tu spa ia po ani tu o ani anga nu a ia nu e tu sai maro lātou talia ina o le soifua fau o le ola fau ia e te nane fo o le whaalinga o le vale alofa ngā ili tamaitai le whailele tātou te leo maua ani tūlanga whapena i le whatino ina anga nu ia saiuta tūlanga ia. Paua le anga nuu na whaatino i le nā pōna o lo tātou maua e mori mau ale au whai evangelia. O le anga nuu i le poto ma le master i sau sili ese o le tua. E ala i lo na whaahali mai tangata na fina ngalo lava ia. E whaahali ai. E le ngata o tupu o malo i sasae. O tangata ata mamai e sue mea o le natura ma le vani monimo. E ala i lo lātou mata wina ma le ofo o le nifetu o lātou vaia. E oe. O le mea monia. Sai ai whaatasi ma le anga nuu a le atua e ala i le musumusunga o lo nā ngangapaia. E musu ia ina ai le nganga o nei tupu makoi. Ina ia su e atili, po le ale winga o le fetu. E pei e fua i se fua vai, i sia upu. E pei o le e afa e tasi lo lato manatu. E le ngata e o e sa ili po le ale winga o le fetu. Aina ta pena fo ia lato me alofa. Le nganga o le atua ufa o Sofia. Tu sai o la tu langona e uina e le no nofo i se nu e tasi. E se le malorisi. E se le malorisi fa pena. Ai uo mai fa tasi fe tau i le ala. E tu tusa le lei le mafu angana lai nau ese mo la tu ainga mo la tu nu. Tusa le mafu anga. Tu tusa fo i la tu tapenanga. O mea sili o la tu loto. A le nei a wafifi.
Se i whai po le ale i unga o la lātou sa ili. Na ofolo lea o le whainga me alo whanea. O sia tangata na whinangalo lea tua e longo i aile whai lele ma le pepe whau. O i nis tangata, o lo tātou maua i wha maumamunga a lau whai engwaria. O tangata pito sili o na mau o lalo lo lātou soifua o lo soifuai. O le ngā luenga e lea mana ia i ona pō. O le tangata e na te leo leo ina manu. E le aveina fo ia i le ainga se tangata tino malosi ma se tangata aulelei ma tūlanga whapena. E pe e fili ai lātou e vaai mau lalo i ai. Vainga whale tangata. Ia le ana tātou moni mawina e ala ia i tala wā o wina i tātou. Na wala wina e le atua. Filifilia e le atua e whaali i ai. Le whanau mai o le pepe o Christmas. Ai matau tia fo ila le whaalinga. Mo le ngata ina wa ai o le fetu. Ai o lātou whaalangoina pe sanga mai le langi. Sila matangofi o le tala. Sila fia uma. E le ai ani tangata mau mea mani tupu ma malu i nao na po. Ua pe pese i ai le au angilu. E uia e na e leo le wha moe leo pesanga o le langi. E o e pe pese e wha ala mata o le au leo mamui. Ai ese fo i winga o le wha alinga o pesanga i lepo. Si o lato mana tunatu ai. Ma ua ni fia moe ai ala mafau. E le ngata o le wa aio mamui. Ai o lato mafau ina ni mafau ele i ho o mua i ai lato. E ala i le wa ainga o le fetu. Ina ua wa aio le fetu. Se aia tapenanga fo i o le whawhiloa inga fo i male whataringa o le Manuia o le maitanga o le whailele i a Maria. Ai te nane fo i o le pepe fau i a Yesu. Ai o tūlanga la ia na tapena e le atua e longo mai ai i le lalolangi nei. Lana mea alofa e suia ia whainga taulanga e ona pō le whenga inga tuai. I le whainga taulanga mō le whenga inga fau e ala i a keriso. Whaamata ana o Samoa la le tupua i e peo na urua i a watu ai le fesili. Oani meo le a tātou maua. Whanau le whanau manu. Whaamata o ni tala le lei o le aape. Whaamata ano se ainga i Samoa e whanau ai le mesia ai whanau whapea. Whaamata e alo ia. Po ua kumu fo i rungo le Facebook e. E ka mai ka ilale. Ua e se are fia ala le whangau le whanau mau. Oi. Pawala lao le whai lele se whakosanga ngā whawhangau. Iri a veri whare mai ere se kupe. Tapenanga whapena o manatu. Awa o le me monia. Ana o le ala lea sa whanau wa Yesu a o Samoa. Whamata e tumu ni ala whanga. Whamata e fia whai lotu i e se whai whiau. Pe alu atu se sāvali. Suma i alo sunga. O le ua. O le kingi o ngi ai. Sa ku aku i kakalu. Na o lana fia. O ngi i kai au. O fia na. Whai lava fesili. Ai mangi ngongi. Ma whangau i kore me momo i pua.
po me moe po. O le ase la ngona o se fai fi au sa moe tūlanga. Fa mate fi alu iai. Fa mate manino la la tuwa ai pe ana fa pe o sa moa ne fa na uel ke riso. Ai sa ye se fe tuwa pe. E in tangata ma e la tu te iloina ma fa wa senga ina le ese senga o mea. Ai te nani fo o ni fa alinga ma mana fa pe maila. E fa tupu manatu. Tau an fa tupu manatu mo i tātou ia vaenga. Mo ia ua lua afe mono tupu tau sanga taluai. Ati tau ana o tātou o mai ai ai tātou, fa lata mai ai tātou le aso. Pea ona mata atu le tele o a inga o lo whiangai ma tapenanga o mea pe ona Masani ai le nei vai tau. E mone manatu la le nā talo fai. Fa mata o fa tasi le loto e ta pena ai vaenga i fa le tino ia pe ona Masani ai lo tātou tunu. Ma le winga mone o le Christmas. A le ase manatu o le Christmas le nei. E lua i e Christmas talu ona tula i mai le whainga malo fau o lo tātou iai. Ia na pūlenga i tutono o lo tātou tunu. Ua iai ni nai swinga o mea o lo tutupu mai nei lo tātou tunu. Pe a whai sa iai le nganga moni al Christmas. Ele ngata o le isi tū le e whape nei mai lapa. O le whainga malo fo i o lo tū lai mai le taimile ni. Ai oi. E whatalo whatu ia ngalo se misi se peti, mafuta mai, ia e me se whaolto whine a tala peili. Whawhei loi fo i la ngang whaalolo, ia wa alotu levi, o lo o whaatasi mai, ma lo la mon soi fo Manuia, o tune tui, o lo whapea mai, e le ai ma se whaifi au e alu wanga nā se whaifi au o mafuta lata maleli. Ma lo, ma nai a fo il whina ngalo tune, whaftai lo Suasua mai. E whapea whaon whawhei loi atu ia poi ma timu, whaftai tele lava, Manuia fo il Christmasi ati uto umalava. Peri Muripola Farani Sua mafuta mai sini Australia. Simona Davita Tauti Talfalava malo whafte tele ale soifua whafte mafuta mai Manuel Christmasi. Ia le ise leo whaton. Se i whai masiaki lau device tala. Ia o lo le leilava e mātou i nei. Ale to iwa minute o na tāle o le tūlai fitu. O tātou malo e pe o na Masani ai. Ia. Sunga i Lei'ataua. Ia pe a tāle i tūlai fitu. I whawhiloa e atu ia Evelina Walika. Lata lole. Esekia. Tāle whalawa. Whapewha o na whawhiloa e atu. Ia tō whāma mau au apa au. Mafuta mai Canberra, Australia. Ia, ma lo whaftai Manui for Christmasi. Ia whapewa on whawheloa e il sunga ia petelo sa nele. Manuel Christmasi petelo, whaftai il whatasi mai. Ia, tātul pesele mo o tau le ni teimi. Ia, whatalitali e le tātou malo e pe ona whatalitali nei. Maia,
loto kusi o sino, loto mo e tu manako, ikai lala ko e kengalo, holita si upoponga te amo, always with you, holita. So please don't forget, but remember, I won't leave you alone. Oh, honey, I love you forever. Love, only one for you. Loto e mamana tu. See, oh funny my oh for my yeah tell. Ifo mona mai e mate. Tu uma e oh for my le fili I me galope, love tine sama wasili oe. Always with you, Polika. So please don't forget, but remember, I won't leave you alone. Loto I Fai'oa, A Le Fai'oa, Setu, Tangi Kumamahi, Hoki Maya, Hane, Okiba. Always with you, Polika. So please don't forget, but remember, I won't leave you alone. Oh, honey, I love you forever. Always with you, Polika. So please don't forget, but remember, I won't leave you alone. Oh, honey, I love you forever. I won't leave you alone. Oh, honey, I love you forever. Whawewhianga au peso filoi, moli atu fo ia wā, lau tau whaafongaanga e le nei vaenga o le tau tua whaawau, lau whalewala se o se whanga le tai o whau, ma o tau le nei aso, so lua se fulu ma le malu o te sema, lua afe lua se fulu ma le tolu, o le ua toi tolu ni minute o na tāne o le tu lai fitu, e pea o na whaino atu, ia o le tātou o Masani ai, o le tātou Polokalame ia stof te tasi e California nei, ia ma
aso wharai nei sila. Ia whataltanuanga pe ona o tu sila fia. E tui whawhiloa ia tu nisi whaula tunu o mafta mai, sisi ngā fua nā tapu no sila, pe whaona whawhiloa ia tu ia e seta tonga moa. Whatalofa tu whaila ngā whaaloalo ia lata, lole e se kia, songa ia tupu muri au, malo lamal soi fo Manuia ki se masi ia tu uma. E pe o nei vaenga nā o amata tuail tātou whilo inga i le nei aso. Ona o le a tātou te iai i fianga o le kirisimasi ma le anga i atu i le Tausaga fau. E pe o se nganga wha manatu le nā o le tātou Polokalame. Ioe. Ina ia awalava ni mamao ese i tātou maluinga o le alofa o le tua le nā ala mai le pepe o Christmas. Le tātou te alalanga i ni o aso fia. Ia wa oisia vaenga, whaafatai fo i ala viu wha manatu mai e mea. Wai, a tātou manatu iai i le longoina e le tua e ala mai lana angelu Maria. Ano sta mai tai sa moea. E whanau mai a te ia le pepe o le whaolatanga o le larolang. Yesu ke riso le pepe o Christmas. Ai le o iai se tani. E leo tāpena ina se tamai tai sa moa. Peana, ia tātou mawa whauroloto i ei tūlanga. E moni e lan wha manatu mai a nisi fol tātou a mafuta. Halu so ore ngu. E laru whanga ue di se kama. A wha pia fo i lan sa ma whai ona wha atino i ei le tūlanga le pia ona o tātou mawa i le tala i mātua o le pepe o Christmas. Iosefa mamalia. La se la ngona o le ainga o le tama. Pea na wha pea o se li i Samoa, mas tamai te Samoa i tupoi de melea. E alia e le tō ale tamai tai ina ua wala awina e ala mai ai lo tātua tua alofa e ala mai ai isu. Amatole. Wha wale leo ringi kamuikiki. Si vai iei. E le o sanga ko a le aua. O upuia, o talaia. Pe ana whapea o lo tātou atuno o Samoa tu poi de mele. E whawhangu mai ai tātou mana, ia mea ia. Tū maanga e Masani ai lo tātou atuno. O tū maanga e le lei, e vi i ai le atua. Ma tū maanga le lei, o nā o le ti apolo a oloi. Ulangia se tamai tai whapea. Pe ana whapea o se tamai tai lo tātou atuno. Sa o ailani se lo tātou a mafuta. Ia, maalia e mai ailani tūlanga whapea e o le pepe na soifua mai e tautala mai aia e peo na o tātou maua le soifua Yesu. Whamata ua fia ni sala le ainga ilanu. E le ono a vea ia tūlanga ia e whaali Yesu, pe ana whapea o se Yesu na whanau Samoa, ma mea e aki male lau o se ainga. Tau mawhawhawi. Whawhelo e tu whatse mai o King T, tala whalama King, malol soi fua Manuia, ia. Leo mātawina ua mafuta mai lo tātou wō Masani, ia, mō lo tātou Polokalame, ia, ai alo i lau tau wha whita whafonga, ia leo toi te atu, ia tono, tau wha tono mai, waia foi o so tainga, ia ai, e le ia le tātou kapita pua i ma whatamali, ia, e le tu ia foi le finangalo whaalia, e whamalulu atu ale mau atu o tō finangalo, ia,
Auni to ta mai. Ia, ai, ano maia o le a lili watu o tātou Polokalame, ia e whawhelo ina o tātou wō Masani e pe o ni ai, le ua to ai te mai. E whawhelo e tūlanga whaloalo, e lau sunga Lei'ataua, Manuia Krisimasi, ia, ai me se whaol sau fua Manuia ma le lange mama, ia, i le whenga iai ma nei whai tau aso fifia e lau sunga. Ia, ma le ngang whaloalo. Kalo whaku lau sunga su fuainga, ma se for ka kulikio ma ka ko Polokalame o nge Afiafi. Whafonga sa moa yonga kurang wharupe. La fio kupu mai, la kungu. Ia, whawhele aku ma le nganga fifia ni. Afiafi whawkai wa mo so marosi su fuainga mo kala foi lewa yaso. Ka whakasese lo sunga. E oe o le ingale o le tua, ina ua maua foi le laulau, ma le nei marosi u whawhauina. Ia tātou te mafuta i le tātou o unanga Masani. Ia i nai whaauanga ngau foi le teimi o mawai. Ia unga ua sui foi le kau ia makou. Ia ua whaisi malulu. Ia ai wha malulu atu ai foi ono ia tūlanga na motusi ai foi le tveilo inga le teimi o mawai. Ia a wanga le leile atua o le ua mawhai on tātou whailoai. Ia matawina le soifua Manuia. Ia matu maupelo au le leile Lei'ataua. Ia ai te nane foi o le tātou au nanga Masani mo le tātou tunu i le nei aso whaaftai. Ia, e mai le kau lo koi kurangi. Ua whaisinga kim o nge yaso. O le ingi mea kaungu whai wa marolo makaka i lako fale. Ia ai le leiko i lea, sei kau slow down nai ma whakekeringi se le kiki ari kere wawe leo o ia yaso fia vo nge vai kai mingei. Ia alo ngaso solo lei, le ingi whaaro le kelo lo kupu. Ia wha mo lo whapenga fo i o kou i Amerika. Whainga paki, whainga marolonga, whilo inga ainga, ia whapenga fo i Samoa. Me foi Australia me lo ia ka ko ku mo lo mo i marolonga le lei mangi marolonga saunga le mu. Mari fifia. Inga i wa fo ngi me ia ka ko fa fo kala fa ngongo. Io mo i le lei. Ia o lela ua mautala atu i tūlanga e peo na iai foi ia le whenga iai foi community Samoa i nā i lo tau atunu ia ma aso fia e peo na iai o le vai aso na se ma vai atu nei ia e whaftai ai le atua e o mai i le aso sā ia ua solonga Manuia le tau e na whapea ai longa a maua se suinga le lei i le whaasolo mai le weekend se mai atu nei a ngai mai Krisimasi. Ia ua sa whai ma timu aso i talatu. O le vai aso na se mai atu nei. Ia e pe fōringa i wha le tonu le tau. Ia au na maua le toa maalie ma le mātango fio le tau. E wha tino e whai fuafuanga e pe o na Masani ai. Fia wha la putonga. Ia o mafutanga au talavou e kalesia sa wha tino i le vai tau o le Krisimasi. I le nei tūrangi, ia ma pāti ma whaito na inga a inga. Ia e same e fōri Krisimasi i le nei Tausaga. A wā tū maanga Masani a le nei atunu. Ia e le pe o lo tū atunu o Lei'ataua. O le nā ua lewa o na malolo ai le whai Krisimasi. Ia mareisi dua vai aso e koe wha ua wai le malolo. Ia whatu a hae ngā ruenga ma. A o le akungu ure ngei. E le ai e malolo i le aso e so ma le Krisimasi. Ngā fia uma Krisimasi e koe whaora ka vare e usu ngā ruenga. Wha pēnā tū mā ngā le nei atunu. Ia e ala ana i loa i a Krisimasi o whainga ko ngai ma pāki ma futanga au talavou. Ia ma mori e mo. I ngei a kungu. Ia ore mea māsangi ia. O le pisi au lunga freeway ka whanga isi. Ia māriliu. Ia whaikuringa ma leo. E le ave sea tu ma ngā Amerika ia so whapenei. Ia, e o whaatasi are pāpā o mea whapāpā ali sa minga o le Krisimasi. Ia mare pāre mea mpaukia foi lea, ia sau le news ia. O la foi ua su e leo ia. Tūlanga whapena, e pe e vatu ese mori mau foi mea tutupu i le nei atunu. Ia, male nganga whaalualo.
o se mele le nga fai nga renga kua le lei fo nga fa pe nga fo ngai o ya fo ele maro longa fo ya me se lava e fa nga renga ya o isi nga renga la lava nga so fo nga maro lo ai o fo nga fa nga renga ya o se mele le ele nga kai nga ko ki ai le fa fi ka o me ko ya ai kua le lei se lengi ma ka singa ai nga aven ka kos maro lo se aso ai o le fa ka se ngai kai mi lo pisi ma porque na e po ke lo ka fonga me fa penga lo ku ya pe o wai aso malo lo fa a makai o maki a pelila me fa ka fanga kai ka so malo lo aso nge ya o e fia malo lo le la vai mo la mo malo lo fa ka si mai nga fa ka si fanga ole mata watu le ya tawai ilu tato tunu masalo e lavalo si la fia i tūlanga ia wai ole fo ele asalava mai asiasi ilu tato tunu o le fo i fotoa mai a tele atu na o na whae e le suafa o a inga i lausunga a mata watu lai le ni vai tau wai pe e panu ua whanavlave o tato tunu le vai tau le nei mai se lava fo i la i le tū leo o ni matai fau a inga o lo iai, o lo whewhatino. O le asau sau noanga i se tūlanga o e si la fia. I tūlanga fo i e masani ai tātou i whainga o matai i aso o mawai masoni. O toi tū mau po wa te tele ni swinga o iai o isi vaenga i fia whamanino atili mo le whaafsiri. O ani tūsanga whaamatai o iai e fiangi kōpe, ai fiangi vaenga o parpala malo, a lea nofo, ma lea nofo. O ani tūlanga o tāpenanga a inga i le vā ma le nuu pe ausu. A mai e se whaamani nonga wa atilu tilo atu iai. Ala i kiki a makai ale a inga o le kōr se fu. Moila. Wa kele ar suinga. Mai lava i kaimi o le kasiiva varsfulu ngai le kawai kaimi ngā pe ngā sa kakowa e ngofufonga e whai kokas. Ia. A makaring so le fo le lua, lima, se fulu, ia, lewa o nge kaimi ngai. Wa leo koe maulalo se ngumela o ngofo. Memo mua, wa kupu ainga, wa ola ainga. Ia wa mga mia fo ia swafa, melo ngolua. O leo koe whaingo fie pe ni swafa ngiva i kaimi. Pe o le whai kokele, o le sosoangi le i me kau se lengi. E le ngaka i le nguu a le kumalo, ia ma mausu fo elo aku i ngisi o i kumalo Samoa. Ola mai kau i swafa e whaingai. O kele au swafa ia Ulufale ka lima se lau, ia pe a whainga kokele. Fasora kwa leape, ia oli, ia maka kwa lua fe o a lima afe, o ngisi a fufu al kokele, pe fo inga mai ole. O kupe o lo fai, ia fufu al kokele, ia ma ia konga la, ia ai pe o mai kaunga lewa ia ngei. Kako vai fo il kokele o ngofo ia ngei, ia wa kokele a fo ngofo fo o laiki, ia ngofo laiki lava, o lo soifua kalbau la ko langa, o se mele lei fo nga. Inga ia kupupuar kama kiki mai kau winga o swafa ia ma se foi malu e kau ave. Inga ia kau ave malu swafa foi o ainga. Ia ala la vela pe akupungi ia. O le mai la le fafo ia wa ole ave malu swafa o ainga ia o fakasing. Ai la o mai kau o se mele le ngo ngi vai kai mi ma le finga ka o soifuanga. Ia mai ele se ngofo o mera kupungi Samoa. Ia pe o fai kengi fo ngange pe wo filonga isoro ia ngai makai foi i le ngofo o se mele le mo fa mar ali foi ku ia o kwa ma fakia la vo ai ngai i femalanga inga ngai makai ngai ro awai ngofo mo sa fa yo lo fai Samoa ia o le tūlanga le te sauno i Lei'ataua le ta ua foi le fa pe i le ngana fa matai o malo usu. Ia nga. Ia. Malo usu wa. Ia aso ia sa nga ua mai ku malo ia kami. Ia o ko kia se ku malo ele awa sa fa. Ia ma sa fa ke.
O ei al whaamatalaga fo i lea e pita te whaalongo atua i nei. O le tūlanga e ala i ona usu ia matai ese ia mai tonu a le li o le tumalo. E iloa i se amana ia o ni tūlanga whaapea. Whaamata o le aso finangalo o se tūlanga whaapea pe ala ona o le soe mea. Ia o ela foi, o se le foi so foinga. E manga ia lava fa punga le o fa malu. Ma se mele lei o se upu e ongo mea e fengo fienga feo ia makai ngei ia mas foi la ko o fa malu ngo fongi a kua mai. Ia ngala o sa ngo Ia. Ke fo lava ia wa si ia. E ngofo ka wa nga lava la ina si longa lava ba ku pa se mang me fa penga fo ko malanga. E ke awa ia e manga ia pe a lava se le ia lai me fo nga ke kele sa fanga ngai fai pa ke kele sa fai ngai fai nga ia lava fa so lai inga ia kape ia la ko fo malo suma ia ma ve fo se kala ma singi fo i ngofo sa fai pa ngofa ko po ma la ko fo sa fai la ko makai se me le ia o ei le fasi foi tau na maua atu i lau whaalongo i nei Lei'ataua. E whaapea e ala ona whaatetele nisi nisi a inga la tu sauwhanga whaapea i ni matai. Ona ua leo toe a ngai tūlanga fo i e pe ona sawai taimi o mawai e makua i ka penga ia mea ai palapala malo. E tali ai la fioanga o le tu malo ia te nane fo i ia paolo si i atu e tau i le a inga lea. O lona winga e moni le whaamatalaga le o le koe whaia mea ai e ngā o le kupe ale ua a ngā iei lafo i o na umalore ka ape ngu o le lako mea ai anga. e mo i lava wa o kele ngofo ia o whaianga ka mai place fo ia e ngai ka pe fengo sapa fo ia e ngai kalo sa pasui o fengo no le kale me fa penga ia pe o ko nga sapa nga e fa ngai e kari e fo ia ba ngai fanguingu al kele me o fa kupe o le povi o le sua o ame o ma ia e la kiki anga e me fo ngai ba fa kamali ia kali o la ko sua al kele me uma o le se lengi fa le se lengi ma me uma ia ke au ia ele lei ma le vave ia ai wa se fo ile le mamalu ma le manga ia fo ka ko puma usa ka ko Masani ia o le mafuaaga e peia lai ona tulituli loa i fesili a talafou ia e matou te maua i nei. Ona e iai isi anga nuu o le a le mawhai la ona toi whaatino i tūlanga ia. Pe o le a whaakupe a mea uma. Ia ai mana tua foi Lei'ataua. E iai i ngoa. Ai meise la ni ia ni suafa i longa i te tono o sao whainga o le nu. E la vea i lunga o ni whaatumutumunga o whaalaninga o nu. E a mana ia fo i iai o la tu no fuanga i te tonu o le maota o le tumalo pe a poto o le tumalo. O lona winga la a whapea ua sui i tūlanga i. O lona winga la o le a mele atu ai fo i maianga nu tā ua e pe o na iai. mo i lava ia ma se i o ngofo ia o kasinga me ka ua fo ia o whainga ka lava ia ngi vai kai mi fo i male e o fo se kai mi ia e ko kinga ia fo ngi me lo inga la ko fuale le li mo i o ngofo a veli e pe ma sangi ia ku sa pra ke so fa ka wan kasi i o ngofo ia wai fo i su ngofo ka vai ia mo fa ale le i o ngofo a so fa ia o me o mai ala fa o ke le se lengi mole mo ke le ko ma ainga ia me se fo i le fa i lo o le ngofo le kai mi mo le kai ia ai pe o sa ngo la ve se fe malu le Masani ka ko ba ia so i pe manga ia le ia me sa ka ko ba so e le ko ba ngi vai kai mo ile ia tātou tarusi ia a whai wa iei ni suinga a wana i tele wana i tele nau ina nei mau watu o tātou tofi ai meise o kako mea singa
awa o le me monia lea ia a tonu wala fo ona fa pea ona ua a fa safua le no fa suafa o ainga ua le iloa ai la po o fea tonu le ie fa o ngai ta ua o io nofo ia o le se foi le pero o le si fainga fo le o ba ye ia fa pea o se ngu le fele ngofo ai ko fangi la ko ka le fenga le ngale malo io ko kia ko kusa la ko la fo mo kai o ngu pe o falo ia foi la ko lo fenga le ngale malo po fe la va ka nga luenga ia e ka wanga fa se sua fa se me alofa ia ka fenga me o vai wa ele mai la vai me nga wala ngai o la fenga le ka le wo a le foi la nga mo pe la mo kai foi le o ngu o la ngase ai foi la sua mo la ngof mo sanga se amaya se amaya se saunoanga I manino ia le vaisua le ataua fa mole a o tapena ia se fa moe fo ia se ainga ina lato matai e se so ta inga o tausia le ainga ma purengu ia I le mala le fa le malo ai o ngai mea nga fai o le ainga lava ia ele o se mea o fai ngu po se purengu o mea o fai la bela ainga ia ngol kele ka ma ainga o kele kupe o songa fai foi kupe la ko ia ma kele ia e sanga mea ia ng kupule o mea ia o fai o mo mai e ngisi o ka ko ngu o lo el malo ia fa mala mai ia lwa e ngisi fai o ka ko ngu o la ngo fo ngisi ngu o ku ngai ia fai nga e fai lo vai lunga kele o le o se le ngi la mai kau ila o mai kau lea o nga wale le inga fo o songa faila fonga ia nga molo la ile o songa fa alfo ka ma ai ngai I kulanga ia o mai la ile o kusa le ale li o nguma mangisi o lo fenga ngal malo la ko lo kausia nguma ngo ko nguma kusa mai la ko pe si nga ka mai polenga wa ka fo nga sila e ka ko ngo fo me au fa se la fo la ko ia mo wa o la va singa lima se la ka la failo fo la ko fo sao como nguma le mala ko nga lo fa ya me fa nge ia wo ka lu afi ba ia le nga ka nga pusa apa me fa pe nga wo ba ia o le as le ta o le stala pe o taimi o mavai ua kai mo se lima se lau pe le lima se la ole le stala le suafa matai le ai ele bongano e kiau pe que lo pe lus ka la pe ele con cal le scala okay ele se fa ficar nga me la le scala la ko o le que lo pe se la ka la pues me fa penga ele que le se me iwa kalo e kiau ia sa kongi mangi me ma ka ke lo mai kaua pe mai se ele se me fa ficar le scala e ala ke le ia wala ko le scala ia ko mo singa rusuka la por ngue e ngwe sang ki ia o le tūlanga la a tau mawhai atoa se fesili a Lei'ataua. Se e mai isi tō whālau sunga. Wai pei ua tupu le mea le ilo tātua tunu i na ua fuli foi I le sila ano tātua tunu e amana ia tele ai le tu o tamaitai I na ia pale mai suafo a inga. E pei o le mātau watu I nisi o fio anga e me sa tātou nuu I le puia I Lei'ataua. O le me moni au tilo atu I le sao wha inga le tala luma. So le kopea le silo makuanga e makai. Ioi. Se mai a so fina ngalo. Se I tūtā ua le tuu o tamaitai e wha matai tūlafale pe ta ono mea ia la tau se suafa tamari se mai se fina ngano fa soa la wo fionga de tula
Ia pese ia folinga mai o kulanga e kupu pe fa pe foi le o se kamai kai pos kinga ai le fonga langu. Ya no se o si dia kulanga langa la unga malanga fai upulo lo kula fa o la inga mo kamo la ai. Ia kal pe ngai foi la ia le. Wa pese o menga linga o e kufange ngai kinga foi ma kamai kai. Onga wale le fonga. Ya ko ngis foi me ya o kulanga foi swafa ai nga pe ka uya fa pe o kofi menga ya nga yo foi swafa ali o mai ka foi ngis o ka mai kai ese le o la ko fonga foi le ka kala fa sao ya ka kala fa kamari ya fa pe ya esi ya kulo fa long long le isi ki nga po le foi ka mai kai ya nga sa nga lo ngis o ka mama mai la ko foi o le nga swafa mi kai ali o ka ko o me fa penga ya la ko kofi ya o fa pai ya ai wo ngi vai kai mi ya wo ka kala swa fai o ai lava ka wi le kingo ya ngala le matango fiel fina ngalo lo sunga le atau o fa so mai ai le fa la po walua e tolu tausanga taluai o matai fo ia na fai le puia si tu loa lo ka ko ngu vo ia e wo ke ia e lo ki lo akul kala luma soli e ko lua le ia ta mai tai o a me mongia ngana ungole ia ka mai ile nga ia a tonu lai e sa o fo i lo fina ngalu e fai ai le lava o pulu ai maukingoa fo ia makai il kala luma a fa le kongo a me ko kia le skula fa le e ki nga fa longa ko ele o ia ka unga fa pa ia ngofo ma tulanga fa pena ia ona ua ese fo nei vai tau ele le fu ki nga ka sa o mai fenkanga nga fenkanga nga fo e se li pa lo finga o se ki nga me sa ye wa ka ko ye ka alo fai ke ale e wo se le me ala mai ka ki nga e fanga sa o ya la ko sa nga fo ima mala ko kala i me fa penge ia nga ele pulang pare ia nga va o se me le fo wa pu nga inga pu nga swafa pu nga fo ole o ngo fo malo se swafa ngo male ma inga lo fai ia salo o telefo ia fetu popula fo e pe ona maua ile ni te me te nana fo fa fonga anga sa mo o fa fonga mai ile ta fela fo inga le ataua e tu sai fo o to fa tala mai sunga le ataua pe ona ia maenga ai o le ase matau i tūlanga fo i o le ngalue ina e le nei tau wha i unga o tiu te whai wha le malo i lau mātau lanta atu le a tau e le tātu otunu. Ia le fo ka koe fo i le kama kai pare mia kusa fo i marfonkanga sa ia ia mes fo i fa ka fa ngas sem kulanga fo sia ki sa i ngusila. Ia. Ele o keling ka ko fonkanga lo fai mai o le kulanga fo le la mai ka waku ia le la ka ko kuli makai la mar kelo ngai me o kup o ngol fanka le sa o uma la mar ka usanga o pisia ia mingska ia mar ka penge ka fo i fonkanga lo fai solo awal mangui o sa mo pese i o long sa ia nga leo lo mai ka waku a o le kelo mka upu ngai hoko ka le kelo mka la maka fo ngopu ia le fenga malo ia ai ka ko ong sa i walanga le foko a fo ia kule kama kai palmi ya mangila ko fo i fonkanga lo fai mangila ko kalangong si ka ko vai po la me la se la ko fo i mainga i fa mka upunge lo ka ku pisa pe na me sam ka upunge ya sam mka upunge ya fenga mka upu silinge nga fenga ka le lo kula i markai minge e manga mi ai ya le ya se fa ko ngoma ka pengeka mal malo i mengi ya wai ele fenga o senga me a se me ka u akeli ne lava ele fai ako e ka lunga leo ya kasinga me pe ala o mai ka wa ya ole pisi ke lor kai kai malo ma la kor ka penge a kongu ole fa kwai le lo yengi ya a ka ko kalo si fa ke ya fifianga o kausang fo kismasi mar kausang fo
ia on kako babaila ia le pola se la ko vai I mea kau onga whai mo ngi kau sanga ma le kele o mea olo kako bebesi e ngai ma kako wharongolongo po fese ka inga sao mas ka inga lei e anga i ei le kako akungu I oe e pei o le tūlanga le nā e le mātau atu foi. O nei pei se I ua ia e tautala marimi ngau e whae te foi se manatu ai pei o le mātau atu I whina ngalo le atu nuu. I mata uputu ngā ma le onga e tūlai mai lo tātou atu nuu le temile nei. E pei ua o le langona se pola se tala tātou malo o lo iai. Ia, ai a manatu fo I le tūlai mai o le tamaita I pāle mia malanga administration o lo iai le temile nei. O no tātou mā ua I leo lo na whina ngalo. E nate le tau mia ai le loto fuote ifo ma le whai mele leia le minsta mo lana lava matanga luenga. Ai te nane fo I le loto I whale whane malo o lo I lano latu te teinga. O lea ua lewa ona whaafofonga lea tunuu I le sau noanga le whionga le saori. Le o lo o tūlai mai le sui pāle mia, I le tofi sui pāle mia. I tūlanga ia pe ona ia le mata upu lea I le hit and run. Ai o lea e sa whaia o le ato e tau mai nisi whaalinga mai o sona whina ngalo. Ai me se foi se tūlanga o lo iai whiutana inga wha kapeneta. I le tūlanga le pe ona iai le temil ni. Ai ngaka mai e ngaka imi uka isa varia ngai le lua masinga. E o mai e le so. Le foi la ua maua le whaalinga whaalawa I tele le matanga duenga o leo leo. E le matango fia le whaalongolongo atu iai le ataua ma le whaafonga le tunu. O le aso whina ngalo tūlanga. ole on ka upu lea lenga nga mai fo ele sui pāle mia ia sa ka komonga kumar kemi nga sa wari nga whakongunga o se whakonga marosi ma se whakongunga ua alo ia le lei ia le foi lau ke nga ile le finga ngalo nga le mangaku le nga ma le finga ngalo o funga ming sky le kingu lenga fa ali mongingo la vai le kingu o le whakongunga le nga ave o ele le loia siri ele se whakongunga whakapengeka ia le kau kako le whaka ia o ngala leo ke kau mai kau aku le kupoe le whalavlave lea ele mwhai ele loia siri nga ioi lunga o se whangange o se whaukuanga ma se whamkalanga o se mea e kau nga whai e mga o mia se whaka o le whaka lea I lau ai o le whaka whakongunga whakapengeka e whai e se whai e se susuenga mausali ma ave ele le pawa po le pule I loia siri nga ke whai e mea umalava ma saurula ia lea ma le ia whaulave la o lala leo ka ke lang kwa ia whai loia siri la kou ia I kuai nga ioi kuai whai e mea alanga o lo ki kilo au ia I le venga le molinga o le whakongunga le nga ave loia siri o mea nga whapea au ia lea la e kau le li mai I a kongo ainga singa whakonga foi whapea ia mai se whaukuanga po le asa o vai mo le sila le mele si mako vai po le ale le mea kaunga whai ai le o se whaka o le mea kaua nga o le whaka ia le foi la lea le inga ka alo ale ia komisinga leo mala kome ia whaingi o ngai leo iai se leo marosi mai le kapengeka ia mai se miniskao o miniskao anga le mkanga luna wa manga ia la vai ku la mkanga I le kuakunga e makai pare mia o le pule ma le pawa I le miniska e whakamo e langa iam kanga luna ia a lea la e fōringa mai e miniska o lai whaonga kakau le pawa lea ma le aia lea whai singa luna au si miniska kwali loa whaonga delegation of power ia lea la lenga maa fōle mele I ma kanga luna leo
ele ya bang apa ya fo on miska ele lo miska le fa ngal delegation of power la nga ya e fo fo fa pika uli le ngo mali involve ka on balo por ka pengi ya le la ka ko fa ka ngela sa ka ka malo ma ka pengi ko ma fa ngal ala la ngal le fa le ko ke va ngai ya olo mala auli mala kingu mangiso miska polisi miska ola la vai e fa ngali pa le nga ba ku la ko fa le men fa le kanga ai pa uma I kwa okia ya la nga le ka fa ko ka kali I ka ka pa mi se sa po la sanga ia awala e fo fa ki ka uli ia pole bese le miska a bese man ka nga le ku se si kofinga pe ku se me a mese ka ko am fa ka pule wala nga se ko mai ka pule Mani era. Fa manulua tuale ia tua. Si toi fo ia tuale. E leo se me telefoi. Ona leo fa manino mai e lisi uso leo ka ua mai le puia. Salo pet sila fia. O le sunga ia fia le lei ne ria. Ia lo o alala I le ilunga iuta. O le fa pea mai. E ala ona I le mata upu le na o ta ua tu I whaalawalawe ia na o tilo tua I lunga le Facebook I seo tātou nu le puia. E le va pe mai o le tinga ia vai o le suafatu ua le o le sawa luma. I le se e fo I o tūla toa o le Afiaanga. Ia ka koi ngā le puia. Whaftai fia le lei. I le sosoni mai ia I o mā le puia I kau mamau ma le kako ngu I mangongo. Ai whaftai o le o mā watu. Ia. Toi fo I mai la I le tamata upu. E moni le leia le finangalo. Mā tungalunga o lo e masalo e tau whailanga tasia uma le tofa le ua saunua I lau sunga le a taua ma le pa ia o le atunu. Ona o le whaafafonga le atunu ma le tātou whaalongolongo atu ia I le teimi na saunua ai ia le sui pāre mia I le teimi muamua o le makua ma aki a le kuranga ne. Ai pei o le whaafafonga lau sunga ma siau whaalongo e pea le lei. Matua ia uafua ina ua saunua ia le minista ia le atinu. E le o se whaka le mea lenga ave I le loia sili. O le tusi lava I la tou sa fono I le fono le ar kapeneta I le naso. Le na mamori I le loia sili. Moni ai la tungalunga o lau saunuanga. A whai ala e a waku whapea. O lona winga e le o alo ia. E le fionga fo I le loia sili. Ia. Sa ila le manatu. E te tau la a whai ero se whaka. Kaulonga koe ilo ilo. Ai ave, o leo ave I le whaatotuanga, wa iai foi tūlanga tofi wa se ei ai. Ave I le whaakokuanga al kai kai pe a whai o lai overseas ia le whianga le tamai tai panemia. Whai ro se whaka. Ai te nane ai foi la. Tūlanga ia pe ona whaatino I pule sili foi o le tele ma tanga luenga pe ai ai se lau whai e maasae I le whaatinonga ona tiute anga I tūla fono o le malu. E mwhai o wha malo lo le kumau ai le se tutongi se ia uma suenga a le tuai ana whaatinoi. E pe e maali e le saunanga lau sunga le atau e tūlanga ia. O le aua wa o a le sunga le minska. E oi. E makua I le aia se loko le minska e kula I mai o io se sui o le whaakukua I le kosa mokas. E nao ni manatu mani mawhauwhaunga I ai. Ai te whalau tele mai lo whina ngalo le atau e tūlanga le. Ele le miska e le vapese o kwa ka mai al miska o le labe ro ki ka kuio so kanga le o le conflict of interest o so kanga mai la ko lo ia I masa salonga ia mai la ko lo afia I menge ro ka ko pisai o le langa kaulanga o le avese inga ia wangi I ia whainga lo mafinga ngalo mo yang fifilinga mo yang me fai o so kanga ia abaku ye se si miska e ka ko samo e mo ya ka ki ai nga umari si le ai
ai ya inga fonga inga baba mamau ia ma inga baba la Mo le pela nga le kau yese se la ngonga o le na maua ia o le telefoi o me lungo le Facebook le ataua e whale ato i se tal tonu. Ai e pe o le na aninga mai whasalonga le Facebook anafi. E pe o le o whase esele komisinga o leo pena e maua i se tala mai sa mo le tūlanga le. o ke le mo ese kana a fen kan fa se ese fa ko ngal ka penge ka wes E mo ile le. E mo yo ile. ole ele se ngongo fa se ba nga o resign ka ka ya nga wese la ile ai o ki lau mai ka wa ko mara fa ka ele ese fa ko ngal ka penge ka fa se ese ya wai fa ya ka penge ka fa O whasalonga ia na tatou maua umai lungo o le apia foringa le Facebook. Ale matanga duenga o leo. E wha pēnā fo i manisi o latou sa ilinga nā rumo mua e li potia mai e matua i le ai a se warrant na tau aoina i e suenga. Wha mata e leo solia ai e matanga duenga o leo tulafono. Se mai so swani tulanga. ele o ile si ko ele o solia lo solia wala la ko ngalo nga o le moria la moria la ko yo fa pe o po sa mo fa sa ku ya la ko ele o se moria nga se la ko moria nga lo fa ya makauria foi la moria nga nge o le moria lungo o fonga nge o pepale ka ngalo e alo ia e o wa fa inga foi la ia e susu nga nge o me lo kiro ki o fa por kiki kele ia ya mkanga nge le leo o me umara nge kula e pa masenga fai lo fai pa nga leo a pisa kun mon mau a o su mon mau a pisa kun le su ska kala e masalomia a o su mon mau o le awala le e a ese e ka wa ese ka ko pisa o a ka ko pisa le lo ka ko pisa ngele ile o su esa a le issue nga o le issue o ka mali wa kwa e kwa Ia. ale wa u ka ko ba songi ka ko e fonga nge e fai kala mkanga nga level mele me ko ngale le mga mia e ka nge o ka ko pisa ia o pisa i le la wa ka ko kamile nga pisa le ale o kia ya ko la va ku o mka o pule ka ki kala ngoinga o ai nga mali wai ku ale wo so ya be se ka ko la ngonga mo ka ko pe kai e fu o a me ko ngala manga o inga i fai ki ai le pisa ku le mele ko ki pisa ai pe Se ia mai se finangalo mautua o i lo finangalo o ia te oi le nei taimi Lei'ataua i se faa ta oto i se tūlanga e ta oto tonu ai le ame o tonu ma se tūlanga o te tau na whai e nei tangata e Afia o lātou suafa pe a whai o lo o iai ai lātou le alofa mo le atunu i sou finangalo Lei'ataua marangang whaaro o le winga silo la ko lo afia mka upungi e leo me fa pena ia o leo wa ye o ke lenga lo kamfangi si inga yeso ka imon ma umangi ka ku mai la ko nga ko ngol mka upule o ke longa fo menga ka ngfa ye ka pengeka o le abele mensti o le finga ngole o fa manga longa ya la kongi ai mai kong se fa mon ma ele nga nga o fa ye ni si me o le abe ye yo le wala nga wa ki nga fefe wala nga ko fo fa pui ele ai so ko ele on fa pui ye ke aula ye ka o nga abe se la be fo le mo la kongi e mo ma kongi inga ia wangi ngi ia fia se fa pui ai mai la lumba o mai lumba kala mai o le ke fa longo ko lua ia mo mau ia sa lo ka usa o lo ka ia o le wa makanga ngau mai loko mai ia karsia inga ia o mai e ka ula mi kong o malunga nga fa ke la kong lo kam fa e pure application sa o le amayo o le umangi le umangi e la ko afianga le ka pule e mai ku fa kasi
kuku fakas e kele foi le leo e mkwale fifia la komisinga ma sui komisinga ma le kai nga leo o leo la nga kaunga mai kongwe e fai ma mon mau kuku inga ia fa kupulia le marosi ole o keis le a sa awa le lava e le o mo le sam ma le lopo fe o yai a o le fe o ai mon mau fa kaila le o vai ku e so kanga angisi ma mon mau ko lua ma lo losila ia Garcia wa ngor nga le le ale nga kwai ni sim ka opu ngo o le ka o mai mo le mau silinga maro losi inga ia fa ele kaisle ia arki nge me uma o sa wa mo lo sa me ele ole ia em kwa sangi le ia me fo le e pelo ma me fa ngo ki uma le ile mo mo lo ma mo mo fo sa ai ka fo nga avese ka fo nga sa ngi le malo e mai ka nge fa fo se la so ka ngi usila mai fa ngo fo ngi usila o ko ngo fo o wa la ngai e faisi si mai ale o ka pule ki se si wa pa inga ele ngaka inga fa ma ngalo o wangi ni fa tu pu ai mai fa fo ngo fo inga ia mo wa umala wa mi va le ko ngo ka ngalo langa o ka ye ia le ka o e afia isa ia afia ka isa ia ele ke po o ku por fa lave o le foi me e ka ngo fa e malo ole test ole umale fenga na kemi wa le go kikiro ngei menge yo aisa e ko kikia se fulu pe koru e kausanga ele fenga e mawai o nga e aisa a fenga fa ngale se ko kia koru kausanga e se moroki longo winga o kemi le lava ngei ole o su ole umangi po yo la ko ngei fa nganga ngei yo aisa ya mo ile o le ua whaafafonga le atunu ua e whaafafonga fo i Lei'ataua whaalongo le au aunanga si ufonga le tae fau a o sau noa le tamai tai pāle mia i le teimi fo i le ana whesilingia whaale i longa ai le isi fo i tusi tala le atunu se le kaiminga whesilia i le pāle mia le na sau noa i le pāle mia o le maka upun ngai wonga le ilopo an me wole ave le whaamsinonga. E pei ta ilo wana o ulangona. E pei o le whaapea mai le tamai ta i pāre mia malana sau noanga. O le matanga aduenga leo e te tauna avea le mata upule i le whaamsinonga. Ai wasi la fia le lei le atunu ule tūlanga le to e tali tonuina o le eyewitness ia Samuel wona le to e tali tonuina le matanga aduenga leo o le mafuanga leo o le sulua i solo le na mafua ona feilua i mala au le almane toa le ala wo o mai temina ni o le ae e Afiafi lafi solo e ila tau e ele langona tonu lea ua te tau na o le mata upun nei le whamsinonga le la ua public mai le whaasalaunga ala matanga aluenga o leo ma wha upu mai whaafea i se lato manatu tau whaafefe o le so le tula fono le tangata o loo ia whaalafiina se tangata ua so le tula fono ala e si le fia umai laku e le so le kula fongo Samuel e pe ufa umi le manatu se i tau tatai mai ai le ia fina ngalo le atunu ma so fina ngalo fo i Lei'ataua o lona winga a manatu atu le saunuanga le tamai tai palemia e le tele se ngā luenga al malo e whai mata upula o le a ua ia la o mea ta pena ile ai ona o tātou o le ua whaaro le mangaro kako le kot kunguinga o le mingi skama le ofisa o leo leo o ila kako kisulu se mai e se to whanau so Okay, mai ka winga sa wanga ka kai palmia mai o se mea ka kaunga sa ngoi palmia. So fo inga fa yo au se kai. Po le ala por ke lang fam kalanga mai se sia kia. E ka kawanga o loa mal mau kingo ya ula vai. Ai o ke le inga yo e fa se fa inga. yeah Ole o sa wanga palmia, le wa ku palmia le ava ngoa i mkanga lenga leo.
e fai me kong fai ola me kong fai ole ave ka pure o fam singo le lango fai aku kan mar kai miliang sa ngol pa mi am ka ko ba kele o me sa fa do e ko kai pa mi le la wa mapu aku sa mo sa ngwan fai nga ko ba ai ni ka pu ako o le si lam ka o le ka ulang ko alo pa mi o fai lo sang fai uma le wa lava ma ko kai mi ko aku ka nga do nga le malang fa ku ko nga ka nga do nga le e o e fai me le o ngeila ko fo ya kule fa o skai kai a ko fo ngela o skai kai lo ko va pe ya ali su fo inga la la me nga fa im ka pule ngo fa ya ko aven pam singo le la wo mo le bongo o ki mo le ma we la ba ya uia le fa le kongo le im ka nga nga le ngai lo fa long lango I mga ku mo finga ngalo le ko ye po mga ku fo finga ngalo ngisi la kala ka pia e ka wango mo ki ngo ya uia no fa ngo ha pe akula le kai kai le kom singa le le la o mo ki ngo ngela bele pisa ngela ko le la o mo ki ngo ngela bele pisa el ka pe o la wo ye wanga experiencing e ia la ba ia le fa kamala on kanga renga le ye ke ula ia o menga lo ki fi ba ye le si fon kanga po le si lua masinga le lo luma po le se me o la fa ye kama kai palmi mani o le si tu eva ai ai le mafau faul te mile nei Lei'ataua ona le pe ua puru naua le komisina o leo le iai nei mana matanga luenga o leo e sa ili sam ai o te lei loa e iai le pangota a Lei'ataua o leo te manatua pe o se vaitemi o le lua fe se fulu valu po le lua fe se fulu iwa no lato fatinoina ai le angasala na talepe ai le warehouse a le saina nga oi le tino I tupe a le saina Masalo po manatua o le pangotale na ngo ia pati chang ni o le o ke ia wangi mo aku nga mea pe o se kaimi va penga le o te manatua lua festival valu lua festival iwa le la o vevesi ne yeso e saim le sianga sala saim a o le pangoka nga kare pe fale ko nga oi o le ai le maua se mai sau nanga po la sau fa fonga tu le nam ore ke lo me nga vai kai mi le ka ke longa ele nga pau nga case e ke le case fa penga ke ia o mo wa kula le wo fo I kua wa fai ya se soka ngai kua mang me fa penga ma mo kwa ke lo case ole se sengo cases nga ma le man ka pura ya se e me se vai kai mi ngai o social media ia ma ko nga le ke le lao o le kio ka ko ia o fai ka pungi wale ko fai ma longa nga se me wa nga ia o le si election leo la ka mai o mengi la langa ngeilu o mea fai ko uma ia le la langa ngeilu ia mengi ia o me la nga ele se senga o kele o menga ka kuaku e fai ya mo wa e fai ya o fa no miska o fa no palmia o ma ngalo nga me ele fai la ko fai me ka mingi por la o ka mingi o mga bia le senyo mele o ki pepelo ma senyo mele no fa oso o ai o fenga fonga le o ma ke me fonga nga lili banga yesu esa e lo suel sang sala ai su e mai sei o po fa le yama ma be sanga kupe mo si me ya fa sengi se me fo le inga ia be se le makanga le wo ngen kanga le nga wa le se kama makanga la makanga ko mal malo kanga le nga le ka le pi o kanga le nga le ele fenka ko kalmo fa pengi le se fun ka sanga le ti ngai por le limo ka sanga ele fenka ko songa fa ye se kalem kanga le nga le mo ile mo pe mamalu kanga le nga le eu foi a minha sky mamalu ka kile songa fa ye se kal a me le kamingi o fengo finga fa o ngala papela sanga fa ye fe o le isia tūlanga e moni e lau saunanga alam kwa ke le au
o le vao mea leanga ese ua ni mo atua tai pe foi la o le pa ngotana o fa manatu atu nei a o le sia me fou ia tutupu ngel te milene ia o le o fa le tonu nei ma fo fonga po ai tonu a o la fito i tonu i vaenga ia a wa a manatu ia i le fa tino ina e sa i lele mali mongi o le tula fono foi le defamation nga a maka mai a i tuatu o le mele ia sam le na o la tu i ai ia le fale tua o vaeli upu ke kele i ngā foi mea ai e ngalo ia sa i lele na ia tua ia le anga foi ia la audia le mane koa i le malanga foi le minska kupe a minsta tupe ia le fionga ia muripola sunga ia muripola na losa le na luai i saina molem ka upu foi le Sheraton le akisa Sheraton muri saingi ai le stock marketing exchange ia le nga ko ia nga muri foi malau lua tua inga te tele ai le mata upu le ia la out le foi nga ko ia e kaunga su fa kapiko sa me mai foi e va ai ese fainga nge ke u fanga la out o fea tonu a ta oto ai ia le ame o tonu isa mkanga ruenga i mōri a koe ngā me whapea ni akawa se mai so pe a whai ngai ua silinga o ngā mōs kako fisosoangi i mingi skama marang komsinga ia pe e whai ka kere ka whai kupunga ko ga mea wapalanga mele ka titile ka ko o susuenga i whengi e whai fo susuenga al malo a ki whai pia ko i kia luope kolu i susuenga lai pafo o ke a fiela me ka ua me o fanga me whapenga o whenga mai fanga ia ele foi ka kilo foi ngo ale ka ka si fai pia la ko fam singo me penga o me anka o mai la ko nga fiengi me ia ai le nga ka kingo file mu moloka ko kikia le li fongi me lunga ia ka ko vai la ia le mele ka kipisengi ole fa kai sili la van ngai vai kai ole social media fa kai social media fa kai o nganga le kio fa kai o nganga le ro fa ngai fo uso fa sa lau wa mfa ye nga mapunga fo lunga mengi ia makako pisa i pea mai eu se unga le leifo o ke fa ko ngai la ko o lo fa ia susuenga ngai mai o ke kakalo ia le yo kulesi ongo masinga o kako ba aia se mea kulanga ese ia ma me foi fa fi ngai kako Garcia ai o kako ele ku ai kako pisa pea ia inga ia wangi pele mka upungi langa leo ba ku wa maka ngomai mo mau ia sa kako pisa ele se le saunoanga Lei'ataua le tau na o tātou vai tapisa mata upu nei le anga o le isia mata upu o ngaonga ia whaafitai fo o le ua whaarisa o alo whenangalo whaai te fo i la lafo ni lafonga i tūlanga maa ale whapea a wa o le isia vaenga kakaua ngā mōria i fo i sailele o le whaansinonga fo i le mani minsta o ngā ruenga i le ta vale fo i le ua ke wangi moako e le tauau na whaaitia le pisa pe ia kuranga ia ai o kaka ne ko kolu e pailo e kula fonga fa se fasalanga o le komisinga o leo sai lele malimo fo lo meu ia e pe ala ona mali ai lau saunuanga tātou tālia ia le lumanai te nane fo o lupe o mau o le la tātou anga ia tu i le tausanga o whai numera songia o la fo i se awa onga fo i o le a maua i tātou ia i ni me whaalele lei ia pe sile atu fo i la ona tātou whaafsanga i mani mea le lei o le atu tupu mai ai ona o le tātaimi o le ua tilo atu ma le o toi umiste tātaimi
Ai o le ua o le si issue le pisa ina ina le atunu ma o tele ia fina ngalu. O le mata upule pe o nei a fia ai ia le loto I fale o nisi fo I o afio anga o lo tatu o tunu. E pe o le mata watu o le ua tau fai langona uma leo pito e lua. Whaafonga na tatu o tunu o I le interview o le tu ua. O le fio anga o le visa le moe na ua mae a fo I tau o manga o le whaam sinonga. Le ana toi mai ili unga le whaam sinonga. E ai la tau te amana ia le whaai unga ma le unga o lo ta oto pe mo le nuu o le a whewe se lau tolu. I le mta upua lea. Ia, on wha wawale o ngā ruenga le fio anga o whenga. Ia, ma le vaenga luna luala. O le ua maa wai lunga o le penga te whailangi ia le leo fo I o le fio anga o whenga. I le vaenga o lo o tari tonu lātou. E ono tau usi e lātou ma le lātou whaatinonga. E pe ona o lātou a mai ai le tu o le le alo ia e le vi o le polo inga le whaamsinonga ina I te pena ia fuafanua fio anga e lua. Ia ma le isi vaenga. Ia e pe ona whaamata uaila lātou ngā ruenga I le amatanga. Ia ma pāpāwhanga. Ia wha telefoi nā ngā I le vi e fia. Mau ni whaeloa inga whaaranga nuu I le tua nai. Ia e le I alo ia lātou. A se mai e se fina ngā lo langa o le o tau whai maua umala pito e rua. Ia se I whaatatau mai e se fina ngā lo le ataua e me se fwoi o le atunu whaafongfong. Wa o le mea e lua ka upe ka ngoia I o me mua kula fongo. Ya o nga uye fam singonga le sa fai o I Samoa le bi ma fenga. Sa o baia le nga fam singonga. Ya sa fai fam singonga la kuso fu ka mai me fo le si fam singonga sa le mo ma fenga. Pe si e pa so songa la vanga o fam singonga sa fai ngi. E pe fo linga mai o lo kumaru spele fam singonga ya a fenga. Ele foi lá que e ko mele fa pe o le se maru si anga fa kula fongo e ilo ai ele e ilo el karsanga le ava e ka o fe fa keringe se o nga ruenga ia fa langa me ia lo kupunge te mingai e ke au yo ke vai fa pe o e se me ia me ma ko me ko ia e ile mo ringi mo koko o kausanga kele fa o lengi la au fa ia ngi mo suo mai la o so kanga o ainga o ka ko sa mo ele ya se ele sa mo ele ainga o feo ia so kanga o ainga ngi a fenga ma la wa ia ma sali mo fo mai la ko lo a fier kulanga le o le fo kilo pola se mal malo e so songi ainga ngi ai me se o la ko fale mo fanga me sa ngo foi e ka kaula ba o nga ia se ko fa ele nga ka ko fa ia fenga ma la ko fuku nga inga ai fa penga foi fa singonga ia sa ka ngo kumalo si mal fa singonga e ave se polo inga ia ingungi o la ko aku longo masinga yo ki e wo e se ko ka penganga ma fa bango aloa ia ngo fanga ngi ia o nga foka ka ko baile wo se fa ki ngonga ngi le mele ko kupuma ngi ma ko le fo ngi o ngi ele fa pe o yengi ni aulo po kai mange po ngi makaua po ngi minerale e funga ngi fa ko pele o se ngi kanga ya ai o ke fa ngola wa ipa ba me fa penge walanga o le wa fia o ngi ai longa o ngi so kanga kai longa ngai lo se singu ese mai me lo ngofo ngi o ngala le ka ola ku se manga ko foile le a me se kula fonga fa kula e pa le RTC lua fe los fulu male RTRA 2008 o ave ese male fonga ngai mal fa singo apili mo le lola kanga ngi po fea o ye o le mela ngai ka wai onga ese se avongoa al fam singonga e fai se la ko polo inga se kaimi kakau inga ia ma fai ai onga nga yoi ia ngu nge se me kaungo ia pe disi pe fa kau por ala se fai al fai nga le ki kilo ngi so ia o pe al fai nga foi le kawalan ki apnge
ala o Hamas ma Israel fa ma kiringa kulisiku wa peka ko leng Samoa la o mai kawa ai ma se o kai mi fia ma kai mi kismasi i ngai fa ngau ma ngai ainga ya kai lo ya ai karsia ia le kupo se mea ia la ko nge wai fai fo nga nge ya karsia le ka kwa la ko amalie ia ngu nge ya ai le fai ngofie ele fai ngofie karsia ia mai le ko se wala le fa ngo file mon ka pule ai mai se lava ia ngu nge ia ngo fo ia ele ia inga ia mo se me fai ngo ia so soangi malo ingi me penga si fia o me ele lo me ilo mo lo ma mal ba ngari fai mengi e a fia le malo pe a ngi kar sanga se e ka malo so so ai ma fu mai fai pule pan mengi o la ko ye kaunga solo mo fa file mo sim ka fa pengi ai lo solo mo la ko le fai ngi me ye pa ko fa fam sing ye fa mai le se malo sia oi ele fai anga fa nga se malo sia nga e ka o fie fa kering ese on nga luenga le se sa causa iri se me o ingi kanga ka ko vai nge i le ka o ke makaso i fa singonga ye fa mai nge nga i Amerika ma me ye fa nge i kai fa singo fonga le leia e ko war kula pongo ai fa ngar common sense o me le misi o common sense o ka ko pi kula fongo ai ki ai common sense e common sense nga or ko fa mar fa ko kanga o le mamla fonga ke riso e ma wele lo fa so songe kanga ka iska ule ai sing ole la ole lo po fe lo pipi kula fonga ki ai common sense e pese yo sa ba nga foi le ke fa pia ko i pe fonga sa ngo mo fa ngo foi fa ka ke lo ngime ya wa fa e fonga mo wa fa ngo a lo la ka mai ka sa fo pa mo la wa o ka sa fo le lo ka sa le ko ngel fa nga malo o ke fa mo la kumu ngi mele le mangi me o la fa nga ngo fa fili mula ko lenga ka nga a fa nga malo fo ia ma ka ko fo ia bele ka sa fo nge lo fa lo mo su fa o se ka sa nga e si ki fo ia ka ko fa soa o ka ko longonga o ka ko langolango ia be se mele o fa soa ika e se me mo wai Ioi. Matangofie le tō whātatala Lei'ataua. Ai, o le ua tilo atu i le tātaimi. Ai, pi koe kasi ala ia si vaenga tā ua le foi. Ai, o le a pipi i lo u manatu i lo finangalu. Tātou tālia ia le anga i mai o le Tausaga fou. Ini mea le lei o le a tātou maua. Ai, mese le mata upu lea. E pe ona langona uma le tunu uia le tūlanga le pe ona e saunua ia i tūlanga ia o ainga o Afioanga ne ua anu mua o la tūno fo ia ele ia ia ai pe ona mata upu muli ai tau avatu ese fesili o la sau sila atu i le sau fafai mai la ufa ake a maripare menge lea ua lena toi polo ina ele e whaamsinonga e koe anga i kongo le fongo. Ia, Malaysia vaenga, e whanau no le loto no tangata pisa ave e le va ai maua lunga a le atunu. Malana sa whae mai tono le mauta fono. E whaali mai e ialo na wha mau lunga ma le mi ngau malanga maka uri uri. E taulangi ialo na lonata mai te mi uma. E pina te le ilo leanga nu ta ua o le whaonga o le matatio ata pa auri lumo o le me kumoi kangaka. Mai se tō whawha i lau sunga i lau sila ato sa whawha mai ne tangata soli tūla fono i tono o le maota e whai i tūla fono. O lau mai o le mawalunga la mo me ari e whai kawhia whai kanga pa uma ma whainga. E iso i kaimi o kele lor finga ngalo le li mai o se me lilo ngai le pengo kau kala iai a ngisi o kaimi
Ya ba le ri ka me mo lu fa pa u mai la. Yo. A fa pe ole le nga le ye ka ko maka pe. Ka ko kilo pe. Ka ko kilo pe po la se kulanga o ye nge fa mo lu nga nge me fa. Ni ko fa ko fa mo lu nga la fu ye se sa. Ya aka ko kwa kuleli. Yung ka ko vai lo la ye le me ke le fa ye. Ye ke awa yo ke fie leo ye. Langa le fo ke mo kingoa. Ia ke mis makanga e feolole makanga ka miki vole le makanga la uri ia pa nga ku poi me ia ka ke vai ku ia. Ia ka ko aro fo pe ia. Yo, aro fo ye wala nga o pa umai. Ia nga fa ka la uri ka maki ia makela ia. Ai mo nge Afiafi ma fa fonga la ku ia o ka suanga fo. Ia me so ka wa manga ku faali. E fu e me lo ku mai. Ia ele ka o se sa o ma se moi. Ai ka o le nga fo le mfai o ka fe ku ngai. I me o le vai ku e me o le fa longo e me o le ka kilo pe ia so ma. Ia mo le te ngonga. A se la ngonga nga le fi fa so. Inga ia fa popo fo i se la ngonga. Lango kako, wa kele me ka fai ka wa. E ma ko i for kele me fai ka wa. O le fo nga ma le lava nga lo sila fia. Ia nga ko le ku fa kasi me nga. Mo or ka sa. Ia ka wa pe ko la. O fa o ingo o mga ku e kele wo ia. Inga ia mo se filinga. E foi ka kala ko ia fa pe ia. A ko mo ba ko ka o Polokalame fa mo la lo ngai ma le ika ma le on sai ma le fia. Ia. Pe ba ku se me foi le fa pe fa mga ku se. E mo se ka le file mo lo finga. Ia o le nga ka sa fo. O fa mo ka sa fo lo sunga su foi nga ia fa pe foi lo sunga ku le fa ko le kio. Ia me se la ko lo ku makai lo Polokalame ia so uma fa pe nga fu ku le por ka ko le kio. Ia fa la vale ma fo nga ma sulu. Ia me se fa fonga le ku ngisi o ka e fie e fa longo fa fonga ia ingol ko o nganga. Ai mo ke ngai mo ngai ka sa fo. Lo sunga mo le fa fonga ka ko ku. Ia, o le ua i Manuia fo'i le nei vaenga o le tā whaeloa inga ma le momori na mai fo'i o le tō whā a lau sunga Lei'ataua e tu sai fo'i o nai ma tā upu sa manatu e te tau o na tā Faatalanoaga i le ni aso ia ma ua atangia mai ai fo'i le anga le lei o le atua e ala ia na mea alofa whaasoa atu e tapu e ai lau tō whā ia mai ai fo'i se mawhanawhana i whina ngalo sa mua whaafongafonga ia tēnā ne fo'i nei vaenga e pe o na whaafisili atua i lau sunga pa lo whaaftai tono o le tā Polokalame ma le whaeloa inga muri le nei o le nei Tausaga o lea ua e sa unua Manuia mai i le anga i atu o le saparinga le nei o unanga i le Tausaga fou mo le atua le anga whaaftai le whaafonga atu le fianga fo le whaatonu le sunga le o Suasua ni atu le epa mo le atua le anga whaaftai tu sai o lou taimi a vanoa ia ai mai se o le sa mai fo o le tofa whaatamali i lau fionga ai lau sunga Lei'ataua e tu sai fo o ni mata upu ia o nai a tātua motu ngā afa ia ai o te manatua ai le ingo le Polokalame sa whaatauteia e nei nisi fo i tu la fale o le tu AP teimi umawai sa whaingoa ina o nai mingi pēa o ngā o nai mingi mo le afi ia tā ualoia ia vaenga fo i e tuturi ta mai te ta lao mai mo le whaingo tau mafa a inga yaso i e ka o mingi ia pia whapena o lou fina ngalo se i tu lou le tō whafo i lau sunga Lei'ataua ma so ulangona whaatau wa o nai mingi ia mo le afi ia ele whape o tātu tua se afi ina ia ave se whai tio ia a o manatu e whaatupu manatu e motu ngā afa mori i tafa o le whainga malo a Manuia vi ia le li ai a le talia foi ia sanga vi ia pea le li ai le motu ai le tātou ngā luenga tau longologo ma le wha maike
ia i tūlanga e mori e se tātou fesoasoani mo le toilanga ngā whaafitai ia ona o ia vaenga e pe o lo so i fua tautua wa u whai o le tātou tunuu ia manisi fo ia vaenga e pe ona tala so i fua o ngā ai lau sunga le Lei'ataua mo tātou tangata ia a mai ala tātou maftanga i le so ang le Lei'atua le so i fua taimi whaai o le nei aso i fo i o le savalinga le whai ungo le vai aso ia si o tātou o atu i le nā Tausaga fou ia momole le tualo so i fua au dia le lua whelua sifun malwha i ona Manuia sa ati atu au alto whaelau sunga. No whangia fo i le nei au aunanga ia i le anga le leo le atua o le wai wha Manuia o lau pure lea ia e mo le nei aso ia i le anga le leo le atua i teimi o toi alofa te le atu so i fua ia mai Manuia. Pāwhitai. Tai fua. Ia. O le was futoro minuti o te a mamao le tūla o le tātou Polokalame. Ia ma lau tō whita whanga mai fo. A o momori mai le tō whātatala le sunga le Lei'ataua tu sai fo o le tātou maftanga le ni aso. Mo le tōlanga whaafitai lo tō onsai. Ia e mese fo i o tō whinangalo e pe on whaaso mai. A le was futoro minuti te ai nei le tūla valu. Ia ma vai fo i foe. Ia te nane o lau tō whaafonga mai. Ia i se musika le nei mo uto. Pei o umare fiu I whawhati o kunei matale fiu I ma ai awele alofa ua tau aso I le masiasi. No le tiu whamatala o talu le alofa ua atoa pele le ingalo I tai sau whaasua. E tu manu ai lili a I le whenga I ngā ua o sia ne ini mo vave kei se liti po se lia. Loa lofa sa whali lofa nau nau atu e a oe na ulu pe ua matai lo ufa moe moe. E pei o se ie folasia I malae le malosi o lo umana o ua tilili whaamanu ma I lunga o puao. Se ia tu o le fetua o tausangi mai manu o le maveao le ilia ina uke ata mamao. Pei o umale fiu I whawhati o kunei matale fiu I wa aia wele alofa ua tau aso I le masiasi. Na o le tiu I whamatala o talu le alofa ua atoa pele me ingalo I tai sau whaasoa. Pele ea ne ingalo I tai sau whaasoa. O le nā sau tō whaafonga mai le siu whanga matanga o fie o le whionga ia whanana Jerem Gray I le lana whaafianga le nā e tau whatoto maria I foi le televave ane ma le pupuna ane o whanongona o le tangata lava ia ua ia I le te mile nei a tātou mta upepe o no tātou whasoa I ai. O ke rei loa po o awinga o whanongona o ia le te mile nei. E atonu e o ngā foi I le si ufonga mantanga o fio o le fionga ia whanana. Ia e tausu ia lai titi ai ia si presa le nā ua o atu. Ai whai la mō, whai mili e whai le whai mai le sainga.
e moni a o lo tātou tau whailangona. Le mawhatia I nei mata upu maa ale ua o I ailo tātou tunu. Ia ai ele tau fo I ona so ona matele I se manatu. Nani te ua mapeva I se loto se isi. Evelina Walika, ta mai lama se pese mana ia na so fuina se momole atua I o lo faanga ma Manuianga. Isi o mātou ainga pele I mudfanua, masalua I manono tai, o lo whapeo na saungi atu mo le whafotutupu le suafa muripola, mapua vase I le aswa tai au. Alo whatele mo siu ainga sa muripola, ia, o tenge o le papa o le matu, I oe whawhetai Evelina, salope ele ungalo ia te au fōringa o le mele Evelina pe a whai o ina I sa lue manono e te ai mai se le whaafasanga I o le papa o le matuu ia ma le ana o le taifau. Le whaalangi e le au manga na kako nguu o le tama taifau. Ai whaafitai o le ta pena mai le tātu ai ti ia se pese le leilava ia mo le mori ina o na I o lo whaanga. Awa pela o ia ini manono, ai mei se lama le pita nuu leo sa lua, I oe. O lo whaafonga mai I le Polokalame ma le unanga le si whonga le tai o fau. Ia te nane whao le wha moe o le ainga sa muri polai le aswa tai au, wa le wha fotupu, ia o suafa fo o le sao I matau a wale, sao wha inga matai umare tau tuaina o le whianga ma le tumaro. Ia o mori atu lo whaanga o le tamaitai a Evelina Walika ia e tusai o le wha moe la ainga sa muri pola I le aso a tai au anga le leile tua ia a tonu o le nā foi ua lava tā oso tā penanga ma wha manuianga le tua ua le wha moe tonu o mai a foi fuafuanga ma lava singa ia sa pisi ai foi mutumu I nai ma taitonga ia I le wha moe o le Lei'ataualetaua ia pe o nei ai I le nei vai tau o le Tausaga ai o le ua 20 minute te ai nei le tu lai valu ia usi mai whaafonga pa ia o taulangi a te nane foi o suri ma feoi o le suafa muripola ia o le pesela nei mori atua ia le whaanga o Evelina Walika ina ia sao mauri le wha moe pa ia o le ainga le aso atai au usi mai whaafonga. Sana fato tu il tuo sini malata elenga il roto Masani ai ole si la me uma ole samo ai roto lo fa si Samoa oi si Samoa long mai le lalangi o le Samoa ki Tausaga fato aturo I lunga te o safari o so ai tua fale tamai o le au fai manai popo fai fuai te mai salo usau ni mai pale samilolo Italia lo ai amai am siana Tausaga pata le alila pole palanga oi si Samoa oi si Samoa
Lua se furu manitolu minute te enele tulai valu. Ia, atono whaafonga mai le mawhine lea na tapa mai se pese a wao na alo whaanga mo whamoe o seo na ainga sa mulpolai i le pito nuu o sa lua i manono. Ia, nau muri atu ia siu fonga o le fionga ia whanana Jerome Gray. Ia, muri ai na ia ono whaanga. Ai, a o mawhau i ni vavau fo i o loo i ei si o mātou motu la putupoto. E pei ona o whaamanatua ia e vilina ia le papa o matu. Mise le ana o le taifau. E li a tino pe a manatu ia i le angai o vavau o le afio angai e le sala o puana mua. E mita ai le anganga pe a mawhawhau ni te ua whaalongolongo mai si tangata o loo afio mpapa au i le motu le temine o rana me kaukalai le rira. Ia. Tūlanga nā e tau te iloa ai. E le ia se si e nofo pisa i tūlanga ia a mautua o lo tātou motu se vanga nai. Se tangata o uli la mai e whaasino tonu ia sona tupu anga i le motu. E ili si tala a tonu te leo mai lopo o le ase si la fia. Mana tua foi o le mama ma le pele o le mafutanga le susunga i le Lei'ataualetaua ma le Lei'ataualetaua. Ta sile mea na fai mea lo fai le Lei'ataualetaua i le Lei'ataualetaua o le taifau. Le taulangi nei le ngā luenga pa ia ale ainga le fio anga o sa le lesi o le taifau o le Lei'ataualetaua. Ia o le au leo o ai tualanga o mea ua uma o na tō i le maa le leo ta mali i o le atunu. Ale mangongo le anga o le kaifau. O le mafua anga voi le nā. O le wha ai ngoa pea o le au manga manono. O le tama taifau. O lo iai le pese sa tu sia e se tasi foi o manono. Pese lele ta uone o le manu o le vabeao. Na li liu le ofisa o whaia o ngā malalata o whai pese upu o le tali o le pese. Ia le nā ai manino upu o le tali. E le o se tama o le nuu o le tama taifau. Se i awanga li mai tama taifau. Ai ina ua whengai la ia le fio ango sa le tuloa le pa ia foi o le fio ango sa le sima. Nau tō fita whafonga mai. Le e whaailo ai e sa le lesi ia le māua lunga o le whaatinoina o ni whaaloa longa ai te nane foi o tāulanga i le osi o singa o whaalawe lawe le atunu. Le mafua iona o na ui o le sa le lesi tu tonu o whaalawe lawe whai le atunu. Ia le whai ai whaatino
le nā fo I tū mamalu ma le tū mātango fie a le sale lesi e whaailo ai le māualunga ma le paia o le usu ngā whonua I tū mālo o le atunu e ala I le usu ia o le whono tanga le pāle mene I lona mau te whono I te whau. Ai ei la le whiangainga sale lesi ma manono. A whapea o iei se manatu fo I lea e nana tia e nisi fo I o tūla toa o kako mai mangongo. Ia, ai mariri o lea lau whaitalai ai. Ona o lo langona mita o au fo I o le manono. Ai utele I sau I nei Amerika nei. E pe tolu I le whani nai whaalabe. Na o whaatino I nai le whengainga le wā o le whane upolu a manono. Ia maranga luenga pa ia sa le lesi. Ona o mea na tō na fōai. E le Lei'ataua mo le male toa. Le ngā luenga le wha le lesi. Ai ei la se whaana lave e whaatino e ngā luenga le sa le lesi. A o iei ma se tula whale e nā te sila fia le tūlanga le tula whale mai manono. Nā te sila fia le tūlanga le. Tono le whawhonga mai e velina e tēnā ne voisi o so ia whailelei. Te leilo whailelei poa e suafa. Ai o leo ke whamatala ina pe whaatolu pe whawhao na o Asia i le ngā rua ngā sale lesi mua. Ka pia ai ua I lau sale lesi a kia. Ia e moni le leia o le sa mātala noa foi mo le fionga le whaatonu. O whamtalale I le whaatonu e o mai au na pōnei o lo o I loa vaenga ia le matautia o I la motu o le tātou motu. Foi lai whailoa mai whailelei. Ia sa whaile maliu I le wāo wā paima sa lua. Ai si siwa mai posi ma I o si lunga o le papasinga o le sami. Ia o ina tonua o le lau te lenga le nāma le te leo le papa o le matu. E te lea la a e loa whaile leile a ngai mai le tua o yo a paima le puia e le meo lo ia le matu whanu. Ki renga whaafewhia I mako inga. Ta te pala ai ia. Ai si whaawau pēla lau tala. O mai leo sa le lesi ma o lātou tuunga. O lātou mea na ini mai le whaanawelape. A wā o le ati po le ini. Mea voi leo a kua e umalonga u I ola wari. Ia, a le mātala la le ainga. E a kua kamasi a kua mai mea. U pila ua mātala le atunu. E mua vavai e se pe a ia se tuunga ma se inati o sa le lesi. Pe a vai mai ua aku sa le lesi se whaanawelape. Ai a le popole ia le ainga ma. Ia a kua kama ki ngā se ka ui ia konga le leia o lo o whaamoe se ainga e whaile leia I tonga o se whaalaula. Ia a kua kama si a kua mai. Fiangi pusa apa ia a kua lau mai. Ai ua mātala ia ainga o le atunu. O lātou whaia tūlanga nai te pena mua le ingaki o sa le lesi. Ai le I whaatino ina la lātou ngā ruenga. A o le vāno nofo la o tula whale o le to'olua o tula whale ma le whare manono. Ia, e uma mai lona ngā ruenga sa le lesi. O ngā whaalakalaka kulole whaileleia le whawhea loai. Ma mori le whaawhetai. Ia le la lau whaamatala atua I a te utou. La walunga e avera whaamalo e ngā ruenga sa le lesi. Ia na urua tua I whaloloa. Whaatauwhan ko kola la popo ai wha. Ia mapepa masi sao. Ioi, aveia. Lau whaainu fo. Ora kuale ako iai. O sa whailalo. Whaila mātou tala. Mā kukuanga I ko inga o te lang o
no whaalongo atu nei o maliliu nei to ina lau le ta ua o la tu suafa. Ai o fōringa la o la usale le si kala vau ye. Si ka kilua kua le ai u. Ia, wha maloa le, wha aftai mai le wari o wha aku ia, malo le ngā lulue. Alo fo ile o si whea ngai ngai pe o no tau lau iloa ai mo tau tuaina le atunu o wha ailo ia, pa ia fo i mani mai o lungo se wha ala vilami. Ai o lau tau vai tau mawhalea, ai o usa vari mai. Kasi ale upu, o le keyword aranga, e iloa ai e sale lesi, o e ki soi mangongo. Kasi ale upu, ai o usa vari mai, o le asa o tō whinangalo, vai lua ka ko whaskalo. Aioi. Whapea mai no lea o ko inga makua o ala kuna sona. Oi se oi, o whakua o le vai. Lea lai, whai loa mai e whailelei. Le suafa vai, le o suafa ai le mawhine lea, e sa o e whailelei. Ai ta ua atua au pa au, po o ai lava. O au pa au mai mangongo. E karikongu a le vavelo momo e ke koe foa i hiau me ke ala kumoa. Nā ngai tā si ale suafa matai e fia whaafofonga mai sa le lesi o e ka ua kua. Keyword, vai luar whaskalo, o le suafa tā ua o tula whale manunui te whaai loa o pe a siri mai oi se oi o a ore vai. Punga. Ia. E whawhakai maa leo ngai koe inga. Tasi Smith e le ai ua whesi mai ua lunga tele le nā upu ua ave ua lafo i le e le o Setu langa e oe aisi. E pe whape nā le langona o le atunuu i le whaatinonga fo o le taulanga ma le tautua nei fo i tamali o le atunuu i le lātou ngā ruenga. E le o le se aisi e iloa ai o tātou le mingao i le pai o le tautua le fioanga. Le angai e wha ma ite fo i lea ma wha pēr tangata o le taifau o le maile. A le mea monia o le leo o le maletoa. Po le alava le susu o le suafa i se tau au fianga. Ai ai le leo wha pitoa le malo mo le puipuinga lautele i le tūlanga wha o tangata. Ai le misi ia le sale lesi. Le anga o leo a ngai le nā o le maletoa. Wha le anga nu. Ai tasi ai fo i atu le upu Tasi Smith. E le ai li li'atino pe a ta wha longo pe ta te vai atu o lafoni upu wha pe ai ia fo i pa ia wha le anga nu o lo tātua tunu o Samoa. E oni wha tauanga vale se isi le pa ia o ngā ruenga le sa le lesi. Le anga a le aikamanga. E le maite le mamalu, e le mati e le mamalu ma le maa walunga o se whaalo lame o se ai. Pēnga o le uioa. Le ai a manatu ma mafa i aile tangata i le whaatinonga o le tautua. Ia. Se vanga nā le Samoa au li uli. Pē ke au li uli ai te le langona le tā ua o mea. E le atoa Samoa ia toi. Tulou ai se manatu whatawaa. Pei foi ona tau mawhai atu le amatanga o la tātou Polokalame. Nā sou tō whinangalo e whapeo Iesu o le kirisi masina whanau i Samoa. Ai la lafo i ni upu pe o talitonunga maanga tātou i te mine. Ioi. Ia ai o le whautuanga le nā e watu ma le nganga wha lalo ma le wha maulalo. Ina ia tautuana o tātou la fonga. Tātou te tau wha maulalo i nai, ma tau wha tau wa ai nai. Le pa ia o tū maanga ma malu o le tātou atunu. Ioi. Ia, ai, koe ka ako, se sia ka ako peselea. Ia, po ua tau nu mainga tātou tala mai Samoa. Ia, o nou tō whaafonga nei.
Faatalofatu le se fonga le taia fou mai Samoa ma na Tamua. O langolangoina malosi mo lau whaafonga e le Paradise Supermarket and Senior Citizens Care a le Crystal's Room and Board Company i Anaheim, California. E le o tangata whai sao whanga umale nupi whae Manuia le lua te simal whapasene. Lea e tufa mai le masino i anuali, whaatau mo tā penanga a mātua ia o ngā whanau. O whaeroa whala wa i tele mai le whionga minister tupe, lau tipu ia a fua wale se ai.
E lua tasi mal 5% o le saofanga le autongi la fonga, o le atutongi iai le masina fau. E lua sufa miliona mal fitu sfulono afe, ono se lau montupu tala ua whaeloa le minista, male taitaifono, o le afa alu mo le tutongi na tua tului mo saofanga. E oina whaapea mai le pūlenga o le tupelea, e mō whai saofanga o mapeitai, o whaamaonia, e le mawani tului po ni lua tasi mal 5%, a tangata ua uma o na tala lātou saofanga, ai olo whaawa upea o na toe whaaputuputu o lātou saofanga le nupi wha. O le vaenga le nā, e le mawhai o nā ngawaa, ia lātou saofanga o lo o iai, vanga nāe a toa le ono masina, e le itala ina itua. O le tele o tangata ua tala saofanga, ina ua atoa le tai lima tausanga le mātutua, o lo whai ngā duenga pea, matutongi a lātou nupi wha. O le whaamanuianga le au whai saofanga o le lua olua wha, o tuu iai le lua masina e tala i itua. A le ai, o le a teu saoloa ilana saofanga o iai. O saofanga na, e mawhai fo i ona toe tala i tua se vaenga peitai, e iai o nā iainga. O whaamanuianga o whanau o ngai nei vai tau, e le ngata ina saofanga ai whanau le investe tupe miliona tala i tu malo, e totongi ai o lato pili a onga. Ai ua awala fo i whanau o le au whai saofanga nupi whai pasene whaletau sanga Masani ai, e soa ni lama i tāpenanga a whanau a onga. Inisi o tala au whaawa wai au nanga mo le whalma i tele mototua, ma le whalma e tua sivi savai i aso malolo. O le ipotia, o le whalewhai lele leisi vaenga sapa u i aile pisi, i le aso le kirisimasi, ina e se fulu ono pepe whaamawina o te se malua lima lua o lua tolu. E whaawa au na tatala au nanga uma i whalma i aso malolo. Se i vanga nai nisi o nanga whaapitoa i peo au nanga o ngase Tausaga li uma, i mototua matua sivi, e tatala mai le valu le tai au i le valu le po. Ai na o ngase whaafua sei mati ngaina, le eva ai le vaenga o ngase whaafua sei, pe a te a le valu le po e pe una whailo mai, e le pulenga o tanga runga le soifua maloloina. O au nanga mo o loa mafufonga, po le whalema i nifo, e tatala mo ngase ti ngaina mai le whai le Afiafi, i le iwa, i le po i aso malolo e pe o sa iai, le aso lua lima, i le aso lua ono o te sema, ma le aso mua i le aso lua o Januali. Mo isi aso malolo talaina i le valu le tai au, i le tasi i le awauni, ma le whai le Afiafi, i le iwa i le po. O le lontolua i le nei o aso talo na taliu mai i whanua le fionga le taitai o le malolo te mai tai palemia fia me na o mi mata afa. I le mawai ai o na tiuta wha al malo sa awai a jei fono wha al bao malo. E au fia ai mala na siaki wha al soifua malolo ina na whai ai New Zealand. O le Western Waina li patia i le Samo Observer le saunoanga. A le fionga le sui palemia tuala Josefo Bonifacio le Manuia o ngā solonga o tonga fitinga o le palemia ma ufa moe. Lona toe taliu mai pe atala whenga iai. O silia ma le masina, taluna toe sel tai o le tunu. Ma awai atu i fontanga le ofisa o whailautusia malo le tāpulenga. O taula mua i le fono a ona tai. Lea ia au fiai ma le tupu Peretania, King Salesa, e malanga mai ai i Samoa i le masina o Oktopa o le Tausaga fau. O le isi fono na awai atu iai le fionga le palemia. I le taimina to e se ai, o le COP lua balu i tupa i lena malanga atu iai ma le fionga le minista o tanga renga oa whanatura ma le sio manga. Toe sulu Cedric Schuster. O taliwa ni ai i New Zealand, maliptia mailon whelo i atu le palemia o na fo i tunuu, le palemia fo Christopher Luxon. Maliptia le solonga Manuia ai o taunu umai o la nafio ngai whanua. Mai Amerika sa moe to asfultasi le masenga whaau umua o le aonga tuspaia le rima o lo whaia i whangatongo. O le whaau unga na whaia i le stofi talwai ma awai ai a inga o wo o e Masani ai o le pūlengo le aonga tuspaia. O le masino o kurso Tausaga nei le ana whaato ata talai whaito o le aonga i Amlik Samoa. E ese mailona la o lo oitau fusi i Samoa. O le masenga o iei nei, lea ua maua o lato tu spasi mua e au fia ai Paulina Sariman. Mai Papua New Guinea, na ia tau le Samoa News, o lona to alua ngā lua il whalmai o le LPJ whanga alu, mo iwa Tausaga talo na nofo le Tori. Ai sa ia te talo, ia iai se aonga tu spa ia le rima i tutuila. Talo sa ia on au ainga na onga le rima, ia pia, ma le tele o tangata sa onga i Samoa, ma ia maita wina le tele o suinga i o lato wolanga.
O le aʻoga lea e 2 tausaga muamua mo le tusipasi tausaga 2 o le diploma ma e ua atofa ai le aso 30 Ianuali e toe aʻe ai le vasenga lea faatasia ai ma le vasenga amata o lua o lua fā. Ma faagasolo ai le aʻoga autua le rima i le pasifika ia pia mo le tausaga 3 ma le tausaga 4 e pe ona faailoa ai le sui o le pulega pasta akui. O le aʻoga tusipaia le rima o loo faia le maota o le GHC Reed i fagatogo o le lala o le Uttermost Ministries e awhia ai le vaasami e iwa tolu futu le umi o lo taula ai le wafu o vaafai ai malaloa. O le whaamoemoe le rima ia o atu le tolu sifulu ni aonga tusipaia e whaatu le Pasifika ua lona whai nei le aonga i tutuila e awhia ai le rima South Pacific Samoan whaatu le Afimsala Ufitu o le rima i Vanuatu ma le rima i Nandi Fiti i lalo le Uttermost Ministries. Mai lama le territoria le ngata ina momoli le whaamanuia ngā le fionga le kovana le manu peleti maunga, ma le pulenga o lana whai ngā malo o le kilismasi o lua o lua tolu. Ai o se tausanga fau manuia lua o lua wha mo tangata umo Amerika Samoa i tutuila ma manua ma le laulangi atoa. Ai wai o whai me alofa foi, i le au whai ngā rue ngā le malo, i le aso malo lo wha o popo le aso lua ono te sema. Mo tangata whai ngā rue ngā le malo, e le o mana umia o na whai ngā rue ngai au nanga mana umia wha au. E ao o na malo lo, ai wha au pia i lato o whai ngā rue ngai au nanga mo umia o na wha au. Mai o le a tongi fo i le aso malo lo, e tu sai ma le tu la fono. Tala tamai o le tau wha malu, ma palasi wanga, talu mai le aso na nafi. Ai o ta uel ofisa ba ai tau i muli nuu talu mai le Afiafi o le stofi lua valua te sema, o lo si o mia pea tu motu sa mo e winga lo wa pa pea wila ma fai titili. Ai o tawal ngata i fale o lo tu mau pea lapta inga mo ti munga mamafa ma lo longa ai wa fale au ngā ina wha utuanga o ngata i fale talu le 5 i le Afiafi nafi peitai. O fa solo ina toe va aia ti munga i fa solo atu le sa ma to ulu wanga pa pea wila ma fai titili. E awawa i taimi o ti munga mamafa ma mas se ele anga ia tu i vanga maua lunga ai o solo ngā palapala. E iai, whātau tau i nisi o taimi, ma mararo si fo i a uma, ma so wai le sami. Le si whonga le tai au fo mai Samoa, lana whapaanga ma le Paradise Supermarket and Senior Citizens Care, a le Crystal's Room and Board Company, Anaheim, California. Tono nau longo maua i lau tau whaanga Samoa. Ia, tala fo i mai lo tātua tunuu e pei o na momoli nātu i lau lavanga ngana, i lau maota, i lau lawa, e le fionga ia le lua a me sene tā nielu o se tamaitai tu sitala, ia, o se tamaitai whaasala lau fo i whalualesi ma TV, i lo tātua tunuu o i o se tu sitala sinia, ia a le sui foi o le nei o nanga o lo i Samoa. Ia o lo o ngalue ina le maenga, ia o le awawina o tala, o le tuu whaatasia, ia ma teuteuina wha le lei lona fina ngalo ina ia longo malie, ia longo le lei lau tau whaafonga anga, ia matalia ngō fie i o tau fina ngalo, ia le toe momoli ina mai o tala o vaenga ua uma o na whiangai ma tutupu i lo tātua tunu. Ia e tenane foi o ni ngā luenga fau whatu a tauatiae o ni fuafuanga whale malo o lo fuafua iai. Ia vaenga iai le i o mai le taimi tupu ai. Ia o na whapena foi leo na silafia i lo tātua tunu. I le ngā luenga whaiwhai pea. Ia a whale walesi e tenane foi o lau whaasala lau mo lau tustala o lo tātua tunu. Ia a o le ua toi malu minute o na tāne o le tulaiva. Whawheloa im whatalo whātuni si wha o le tātua tunu pa anga te wharuane si whonga le tai o whau mafta mai. E whawheloa e tuai i le whionga i angaru mani mana e tueni nu o lo o whawhonga ia ma mai mo mai i le tautua o le si whonga o le tai o whau i le nivaenga o le aso. Ia te nane foi o nisi o whinangalo whaalia. Mo le tueranga ngā whaftai lo tau
Whaasoa ina mai fo'i o le silafia ma vaenga e pe ona maua atu i o tau whinangalo. Ai, o nisi tūlanga e pia vaaya la tātou Polokalame le so. Ona o lo tātou iai le taimi ua sulu iai tātou e le malama o le atua. E ala ilana mea lofa o le pepe o le Christmas. Sa o tātou whatatali iai. E oe. Ai, o nei vaenga na e pi e tātou ki tau whai mawhawhau iai. O lea se langona o tātou tangata pe ana whapea o Yesu le whanau i Samoa. A o le tūlanga le pe ona o tātou mawaita la lena mawai Petersen. I o le ia tasi Smith talo whai. O ia le iloalo whinangalo i le na tūlanga. Nei o nea e manino atu. Ia e whamalulu atu whai pe alea se la whonga ua whaafonga mai iai. A o le memonia e lea i tāua lo tātou whemara mana i tūlanga o lo tātou whaasamoa ma lo tātou whaaloalongia o tātou tūma, tātou wanga. Ai, nei se vaenga e te popole ai, le ai a tōtōna, le leimea umo le tātou maafutanga whaafutai. O nei tūlanga na, e o tātou maua le tala, i le afuanga o le tapena ina e le atua o lona whaamoemoe le ana ala mai ake riso. A ngelu ia Maria, ia, ma le whea sia i o le nisa ngai le anti, e pe ona whanau mai ai, Ioane le pāpatiso. Tūlanga uma me whapena. Ia se i oa ina tuu whapea e le file mu o le atua, ia le tuu e le atua i lona mana silsili, e se le file mu i le loto Iosefa, na le ngā e vale ai ina uailoa i Iosefa, le mea ua tupu i lan teine le la te engage nei o le, fau le whai poiponga. E matautia, e ta pena la i o tātou luto pa na whapea o. Ia mangu e ana whapea tupu le mea lea i Samoa, o na ka penga whakasima le mausao whai o lo kupu ka koku. Ia a oi tū fo ina e pe o lea na wha e moa tu le teimi o mawai. Le tū fo i le siampingi e i kaku Samoa mon me o le whai o le tala. Wha tupu le tala. Tala whai tio. Tala wha alu maluma. Wha pe ia lele. Lele ufia kenga au lele, fia kenga au lele lele wa. Ke au wadi adi ang lele. Ke le ang yade mangapa ua fi wai fusi ma. Kulanga wha penga. Ioi. Ia e mese foi la nisi tu sa Masani el tato tunu e pe ona wha mataltala atu. Sa Masani ona po mawhai. E tau whai a la umai a tua oi matanga tole nuu se whai le fau. Ioi mori ei o se lenga o se whangu. Ioi me alofa whapena. Wala le tong fitinga o le tangata fau o soifua mai. Ia, whaatasi ei la male nei. Mea o lo whelau Manuia nei i lo tātou tunu oni mea ua manatu ula tātou Polokalame ua matua i manunu ai le to au o ufi. I le nofo le lei o lo tātou tunu i le nei tausanga atoa, mai lava i le tausanga umamai. Alu atu le nei tausanga o le a whano atu. O le ae mātanga mea o lo adiani mai ai. Whai une Polokalame le vai aso atu i ona tua. Pe o tau iai nai swinga o la ngona. E misia ia i la ua o lo o
e le arofia upu. E le te tau foi ona toi wha ta miloina upu. Te tau ana tu lata mai na ia pa u tonu ale upu le tumua i o le tangata o lo fau ma wha sanga i le upu. Tu lo wa suafa matai o a inga. Ai te nane foi o mea sina a inga o tō i tangata nei. O le mea moni a o le tau pa ia ina suafa o tau a inga ia mionga a tangata nei. Le angai o lo o whaaloa longia e nisi o lo tau a veina suafa ia. Maua fo i lunga o le Facebook. Se tasi fo i o le fioanga e te nane o le a inga. E suafa fa tasi le suafa lea ma le li i lea urupopo. Vai ane le whaafonganga sa mua le whaipule mai nei whanea te tolu. Ma si fo i sinatu la fali. Lena te tau a vea fo i pa i o suafa le a inga ia le ala i le pule. A vela na fautuanga ua sila fia uma. Ma si fo i ngai na suafa o le a inga. E ui no lo whaalongo i tala tangata o le a inga o lo mātou. Fai'oa i ma tala noa i nei. Ia e tatele fia whaonga i nei e tala. Ale mea monia. O la lato upu le na. O matai whaatau. Tangata e len tangata Samoa moni o tōtino o saina. E se tu lo ware pa i o le atunu. Ai mo i la ua ia e. Ia. E lei fo isa manatu o le atu e wha mau te leina se tei me mawhauwhaua iai. Ioi. Le anga e pei ona sa noa ai ia le wha la poa le ai ma whai upu ai le teimina ti ai le no whaari ma ave i ai wha aloa longa le tunu e ala i tofi ma malu o le whainga malo Samoa. Ioi. Ai na la lafo upu mātanga matala. Na la lafo upu anga ili. Se tasi fo o tama ainga o le tunu. Upu ana la lafo e fiua e o le kai poa e pipilo a se tu lolo. E nei se upu e soi foina. I wha uta ili le mingao. Ia e pe e iena manatu le na. O le ale whano ao na tali i isu mamata upu o lo pisai. Awa ile manatu. Ile to e wha maumawina tele se te me tali e mo meo mali. Wā fo ini ni mae mani tūlanga na o iai le tau mawhai mea tau poto salalau ma le o ina i mata upulau tele o le lalulangi. Se ua mau penina i uri. Mea alofa le atua. Le atua fo ina te whaasoa i e whina ngalo tonu iai. Me moni alea. Ele ai ua mau ia me alofa. Langa ua whao ngā se ai me alofa. E whaatino ai le na nau le loto ua ova marikui. Le upu al tātou le tui na nau. Ua ova kui le ngangau le loko i mea leanga le lalolangi. Ua a i tui ai le whina ngalo moni o le tua. Ioi. A le fisili tele la. Ai se a ua sa o loto umi ai. Ai se a ua sa o loto umi ai ni tangata. Ua fai masasa i le atunu. Ka ki e iangisi o lo lango pe iai. Le angai ala ana leo tele le lango. Ona ua sa o loto umi. A ua le fua lo se tapu. Fatino le a mio tono le tula fono. E le leia le tau usi ma muri tai i le pule a le tula fono.
E whape i ona whaatino le pule le tula whono. Le ase taula inga o le waai whaatino tonu ai ma whaata oto sao ai le pule le amio tonu. O le whai o le amio tonu o le tula whono. Awara toe na pena pea le tula whono inisi vaenga le ai tu e te tau mo no mea ona merge whaatasi ai ma vaenga o le anganu. Ai fo i ia vaenga e le te tau ai. E le whape ua o tātou le whaaloalo i tū maanga whaaleanganu. E mai ai le nofo le leima le vātapu ia whaatamali. E le ilanga e te taua o nau tātou muri tai i le ami o tonu o le pule o le tula whono. Ke le maanga ngai, vaenga e ongo mō lia ai, masaisaiti ai o langa. Pe o lene wha e mo le temi o mawai le tanuanga ma Lei'ataua. Nisi vaenga na ia tua i le anga ai tangata. Aisea. O le mea mongia. E so se mea e alu e angarosa. E te taua na mawhauwhau le koi inga lea. O le fo e alu e malauli. E peila o le tūlanga na o sira fia uma. E alu ne malanga ana losa ono le mana o mai o le company o le Sheraton mai lena whatawina le aki Grace Hotel. E luatu toe ka penga le lei mawhaingi kongo mauku o le wharitan malo. Ia. Ai la lafo foi kua inga vai mai ngā alue malauli. Se vai le fefe. O pei o le whawhingi fui whai ka kala fui le. Ia manesi au tua inga. I tua atu le ta vale lena. E le matango fio le tapena ina. O le loto e atangia mai ai se tangata ua mautulanga mau o lunga i le malo e le o iei se langona whaatau talai i mea whainga luenga le malo. E le avea le se e i tūlanga tofi mau lunga le malo ma tūlanga o le ai se soifua so ona whai e whaatau talai i mea taunga tā. Eoi. Lena mafua i ona manatu le minista o ngā ruenga te tele le malo. E vai se ka vale fo i lea second hand e malosi e whetau i maawala ngā lue e o i awe maunga. O alavangia enga kekele e mawhai o na hae iai. Ai tō ta vale le lei wha minista. Si o fo i ngā ruenga wha minista taualoa. I o na wha ngālea. E whai e kua inga. Ioi. Talo whai. O lea sau tō sila i anga ale ka māloa wha ke ainga. Lele o toi Ulufale o no. Ia la le o tele se wha matalanga i wha i unga wha masinonga. Ia e tofulangona o mai ai. A o le aso lea. Ko wa ia kua ele wha mau o lunga. O manatu. A tonu e o tasira sa moana te wha o ngā ina ia mea fo ia tunu ese ma fia tama au le lei mai ai ma wha pēna te maua. Ia wa ko i ngā makai e makai ka mai o makunga. O le anga nu o le palang. E whei loa i loa ma whesanga i mani tangata. Avi e se lo le mata ti o ata mamata. Pe a whai o se sunglasses. E nante le wha au ngā ina se mata uli patoi ma le pa auli luma o ni tangata. Anga nu una le palang.
o te leo mai loa po o manatua e le lau te lenga o lo tātua tunu. O te manatua le nei nai vai liuna. Tausaga a feiva se lau fitu ea, po le fitu ono. Le na fatoa a fea ia Samoa i se malanga whatupu mai Britania. Eoi. Le na malanga tua i ma sionali i a Pelenise Filippo. E le whinga halu i nguspepa. Au tele anu se pepa Samoa i naso. Sa whaatali mai e ui ai na pe o se vaenga e maasiasi ai ia Samoa i le mātau mai a tunu ui whafo. Ia, ai pisa whaalei lunga fo i le nali le nā vai tau. E tau nuu mai lo i lalo le fionga le tamaitai pa tamaitai le tupu tamaitai. Ia e sa peta mai lunga. Ia e sa vali atuloa. Ia si toe ina o male toe whawhilo ai. Ia e lafo atu le a ao le toe ina e whaatalo whama whawhilo ai le tupu tamaitai. Ai a apa mai le tupu tamaitai. Ui e sele matati o ata. E pe o toe mana tua tūlanga ia. Salo ia inai tangata mātutua sa whai tau newspaper i nā mai taimina. Na tele i nā alu newspaper le atu nūle nā mea. Whawhilo i ngai stoi no male toa. Ui e sele matati o ata. Ane toi ina. O le anga nuu le nā le palang. E meisi haila wa le tele au nga nuu o me na tupunga mai Peltania. Ai ka vai aku i le kangakai whai mai a o ia e poto mai loa mea uma a. E la lau ai le maa le lea ma le loa istanga ta whai mea. Ai o ingai mea iti whapea. E leilo. Sao whai mai mo le matatiot ka ingoi. Ia e whaafonga mai ali sa i le mali e ngaui. O le uwha ilo atu si whonga le tai whau. I lana Polokalame o sa A Le Fai'oa. O le anga nuu le nāre pālangi. Wan se ke iai roi lumo o tangata pe whailua i ma tangata a whai sau matati o ata po sau sunglasses. E ui ese mau mata. Ia, a tonu pe o te leilopo o na silafia le anga nuu o le pālangi. Pe le ai. Ia, whai o na silafia. I lungo fia whela mai ane le whafonga. Ua mae sila e whaatau mata i tangata. E whōringa e manao e nana. E alo i kangaka. Mata e alo. Renga kaulangia mai whapea o le ama le a pewhewhewe i a te ia ma la ua ma le urupopole. E lei e wale mai atu ai ngā tūlanga whapena. Se tūlanga e le te tau istangata ua matua. O le keimen nge wakaunga ka penga lo wangangai. Ia matua o le soifua ua iai. Ta tia nā mea. Angi mea ki koe mawhaio. Tilo atu pe wai whaasa isa e peo kamiki ki whaio le whaka umang whaama. E me se ne urupo o le ai. Sola. Sola ma musu e tauranga ina. Le ingoa. Ia wai loa wingo tangata e sola. E mai le tala le tangata sa komisina mo leo.
a whai e fia sola le tangata, sola lo i le langi. A o ulangona na e mafua ona e whawhatu mea leanga i e te sisi oi, e le oi. Po le ale, o le tele o maupepelo wālia li mai ma me te whawhatu. O le e wha mao ninga fo le nā o e awa e soli le tūlafon. Ai whai mai le tala an komisina le nā o le leo au e manatu le te sola sola ro i le langi. Ia e pe whapena se langona. Le te tau whai ona to e mili na wha upu i tangata ua whai masasa i le atunu. O le tūlanga e pe ona tilo atua i le toi se e mai i le whanotanga le na umani. Me ai e langolango ina tele le whina ngalo le sunga i la au del maletoa. Mai o le mea tonu alana e te tau ona whaatino e le whaamasinonga i le iunga le au tālia pele e pili lea wa leo mai loa ma malama po a whia e tino mai ai. Ma wha leo mai ei se wha iunga. Ai le te tau i ni tangata ua soli le tūlafono. Ona toi nu mia i se vaenga māwarunga e li poi ma whawhatu i ni tūlafono. E pei o le nofuanga o le palimene. Ia tatu walu se ia e pei o mena te tupu i le luafe ma le tolu o le a whāno atu. E tatu talia ia lupe o mau, lupe o pupula ma lupe o le taulo mea. I le lofa o le atua i le luafe ma le wha o lo orio ni mai. Whaftai foi o le ua maua. Ma toi wha o la tia i whanua, le lato i le ea, le lato i le ala. Ia, ma le sa tau mai ngā tai o le fionga le tamaitai pāre mia. A whea ngai ei mawhono tanga te tele le langi e peo ni ai e te nani foi. Ia o sea kinga Masani fo mai. Ina ia whatu mawina pea le malosi i le tino. Ia ua ngā luenga whaingata o lo o whatari mai. O lea lau o to ai tau nuu. Ia le whainga malanga i lau whanua. Ia vi ia le tua. Ma le vo i la e mā watu. Ia e le i wha mawina e le tamaitai pāle mia. I le wha umi ai o le whiangai e matong fitinga. Ia ni sene la utipi la fonga a le atunu. Ia e nofo ai se 5 stars hotel i Aukilani i New Zealand. Ni sa whiwa ia i siona ainga. Ia nofo ai ia ma ngai ai tong fitinga. Ia o ta ia lo lofa moni ia. I lo tātou atunu i le mativa ma le au sange o le whasoa. E ui ai no le o tātou moni mawina me alofa le atua o sa saatu. Le fo o wha o popo, ma o le a wha o popo. Ia le luas fulfa miliona. Ia o le a vai ina ma wha so ina i le au whaisa o whanga le nupifa. Ia o i tātou te iloa i le a mata o na toi sa saatu Manuia o le atua. I le atunu na se manue ngoto unga i le vasa loa loa. Ma le vasa lao pe ana wha peto e tūla i maire ka māloa lele. A o ni tala mātango fie ma fie whaalongo pe iai. Ia fina ngalo tai alo lofa i le atunu. E le popole ia i le tūlanga māua o iai pe a malanga inu ese. E o le mesilo na whaafetai ai. O loo i le atunu o loo iai a inga. E mawhai ona whao ngā e api ai. E ni taimi ua a whea ai atunu o loo a whium papa aoi ai. Ai anga o kamarara yo. Tali.
E le ki ngā whola ngā kongu i o lako ai ngā e o ai. Whare. Le anga fo i le mai lua atu po a nisi tūlanga wha le lalo langi e whatino ai. Ia. Ai mo le wa ai ia i le malamalama o le tua suru ia i le lalo langi ai te nane o nganga o kerisiano e pe o na momoli mai e le whea o le Christmas. E tato wa ai la i le au whatala tū ma le au whatala wani upu whitau. Ia i tūlanga o tangata o la le mi ngao whapea i a Samoa. E le te tauna malolo ia i upu matala. O ani tūlanga o me ari mai. Ia. Na wha ila ma wha mata asi ia ni wha matalang. Ai ore toi manatu ma mawha iai. Toi manatu ma mawha iai. E iai o sea mato e kalisia. Whanga le au mātitiwa, tangata homeless. Ia ma tufore mea ai il community ngā tai Long Beach. Ia o isi a tangata se o le whasoi sai. Leo ke lea kuali si whawhingi o le homeless. Mana umia le tau te talo moa. Mara kala li sko inga sa moa sa iela. E ka kaloa oi mo oi. Ran me la mawaia upu o te talo ai mo oi le. Ai fi whanongo le ko ilu i sau kala whaia. Ia. Ai awa ia tātou te whaongaina ia tui ngā manatu. Na lafo ia i upu mo tātou mawhau ia i a mio wha le tonu wha. E ka kukarusia pia. Ang le lilia tua iai. E le ngata o le whainga malo lo tūla i mene. Ia o la kolo angia na Ioi. Pai tau whainga malo wha. Ai le whapea voi o tala ia momoli atu. O ni tala e ti ngā ise loto na whapea le ua. O mea alofa foi mea na. O ani upu e momoli atu. E le o luatu se anganga o se whaitio po. Po se fia whaafetau ina o se vai ma se whaare tonu ina. E o upu e momoli atu e se mea alofa. E ina ia sui ai. Se soi fua whaare tonu o lo iai. Po a ia lala tangata e aveanga i ni manatu whapea. O ni manatu o whaitio atu i ate o tau. Nei a luatu foi se tūlanga whapena e liliuina i se tū malamalama e pe o le malamalama o le niwai tau e ala i le pepe o Christmas. Ona e iroa le ale ai. E whawhika iali i ngai iali ia malako mea lo whaukua mai. Wa fereti muri anga tuila epa ia masalo o ilunga i ir kanga wa muri anga tuila epa ava ia ai si ia ua tinga mata o le toi ina e wa ai i le malo sol tula fono wa iloa tulava i o ngutu lo whaamale malea ia whaafetai mo le nā mea alofa le tapena le ina muri anga. Kalo whai maululunga nā sua whai te tau avea. Ai e alofa atu o lo muri se i le nato e ina wa e whaapea mai ua ti ngāo na mata. Io ai a e ata mai lama e poto. Ale va ai se lau sa lako e makua sasa ia maka o lau koe inga ngā pia wheu ki ngā. O le ale so le tūla whono le malo o lo ia i le te milani. Ai
e alofa atu masalo ua e matua pe a alofa atu I lo vai talia lelei la mea alofa le matu le aʻoaʻi lelei atu ai oe ua te toe mulimuli lenā toe ina pe a fai ua tigā ona mata ai vaai lelei se vai la au whangawao fo le kolui lelei I maka o lau koiʻiga pe a fai ua tigā ona fofonga ona mata ia ma se so ia te toe mulimuli I se mea whaavalivalea o lo ia I leni vai tau ai toe fou nei ma whaafoulu lo finangalo oi foi le sua fole ioi ai o tau te popole I nā toi ina o le winga leo tangata foi lea ua whaalou le manga ua ave ese le nganga o le atua o le ilonga se mea mei iai le vai tua tui le mea ua malala ola whaasolo atua tua tui le mea o na o tingi whangu o lo nuti e ta ei solo ai o la vea solo ai o la tu vai ia ai tatou on sa ia I le tūlanga ua iai ne iona pō o le mata upu foi o lo tūlai mai le mata ngā duenga o leo e pe ia o no tau tala e le whapea tasi le Tausaga pe lua Tausaga ia masalo se kaimi whapenga le anga na o Faatalanoaga I le li le mingskangi o leo na lafo mai whai ala na rafonga nea e nate le ai aina ngā duenga le mata ngā duenga o I nganga ko kongo ma fua mai ai lo ma salo le ni tangata o ministao ia le o tino mai ina na vai au langona ma manatu e ale tai me mo iai io ai o tūlanga whanonoa na e tātou talo mo whamai aina o ne Tausaga ma leo di mai o le Tausaga fau ina ia mautu na whamala malamaina o tau loto ma finangalo ia ao se manatu fo I le ni o unanga ia walo tātou whiangai I manima tā upu tūngā o lo e whanonoa I manatu malangona le anga o le tātou atunu tātou te aia whaatasi uma iai e ai o tātou langona I le mawhai na mamotu e se ina mai ai lo finangalo ma sa mātou loto ai te I whaalongolongo ma whanonoa na tātou whaalongo ma lau tau whaafong ia ina tangata ua tau mātutua ina ai le o iaini le sona tā ua o loa tutu ua mō tū puranga whai mai e te nano le lau te langa o le atunu e peisa tō whesili le langona e ala ona pe ia ngai le talitonunga I manatu foi ma upu na o tō whaafonga ma whaalongo I le nate ona o upu na sa unua ma iai le tamao le karesia o le auna le atua e uina ua whai langi le fōlanga a le ua tino mai lo tātou tilo atu iai ia sa unuanga mai a le ia moni le leia upu na sa unua iai le fionga I le aki e pikupo a manatu iai le fialu ese matofi o lo iai nei ia ona moni ai lo le upu na mo sengiolo e le aia ma se sianga ba e le fa maina lo finangalo ali a momua ar kuia kua la uofu ina la fonga ai a o tau lo muri pe po le ar ko poko mau ko fai longa le ai fai mai sai lele e tau te vai vale le o mai le ise si o tau wanga vai te ia le vai fau pai ia talo si ia mori atu le malama o le Christmasi ma le fia mai o le pepe phone si o tātou ma whamana tuina nei ia whamara mai ina ai o tau whenangalo ina ia wawe ai o no tau sola ese ia ma sātani o lo o tau mafuta pia ala tātou pesela ia
Foi mai, ia ona matula sa matu tala muli muli. Ia ona leo toi lama foi statu te meu toi. Ulufale, Uluatuiton, Wale Masopum, Ujangata Umaila Imamau, Ofwe Palula. Fama Lucia for your Latin, Lamona for Ililva, Manila Weva, for Ilufia, Lilo Imanatuay, I let them at Alua. Telephone you at time, Chile time with the child. Bail over what's up to left, we're falling only hang. Now look at the I feel fatally mine. Open the lay on the nail and the with the few behind. Ulufale, Lei'ataualetaua. Falo mo ina olileo litanga te pela ba o se faala bilavi. Na o ilo ai ina lile, o le fafidele no fulele. Ani se awa e te faape na o Lei'ataualetaua. Fai po I whaamasinonga, e ai lava malolonga. Ua fifo e tali fesili pela ba wata toe a onga. Taua su mai luku ita, fine ua whaamisa. Sili ele pulo ole ia a Fai'oa pisa. Telefoni ua tatani, tele tango e tali. Pela ba ua tata lefa, ua falling ole anga. Wana olu ata iai, ai Fai'oa fatali mai. Upule lei o le neila no langia lewa te whiu iai. Peki se awa e te whaalawe lawe, e umau ualu wape I le whale. Whaatau waku sau mamakai mangi, mase ai pere si o kuanganga. Se so ia e te masalo salo, hele makoni ai sau ai whai salo. Sau la ia ka whaawongo, ma e mini mili isi o o. Telefoni ua tatani, tele tango e tali. Pela pa ua tata lefa, ua falling ole anga. Wana olu ata iai, ai Fai'oa fatali mai. Upule lei o le neila no langia lewa te whiu iai. Telefoni ua tatani, tele tango e tali. Pela pa ua tata lefa, ua falling ole anga. Wana olu ata iai, ai Fai'oa fatali mai. Upule lei o le neila no langia lewa te whiu iai. Telefoni ua tatani, O leo tula melta temi tolu sful mare minuto ntane o le tula se fulu. E le manatu o le a seu I whanua whatutenga foi o le nei whanua lesi o le sifonga le taia fau le nei vaenga o la tātou Polokalame. Ai o te le tu ua la le na fō whasalunga le sifonga le taia fau. Ia, ai le nganga whaftai le tua o le tātou mawhtanga. E le ngata o le nipo. Ia, ai mai lava I le amatanga o ngā ruenga ma le au nanga le siufonga le taia fau le ni Tausaga atoa o le a whanua. Ia e langona I lava le whatauwa ai luma o le tua ma le au nanga. Ua pe o le alava sa mātou tau mawhai atu ina ia whaamaria ina ai le whita whaafonga no tātou atu. Ai me se loutou pa I Samoa e lau sila mai moa e te nane whao lau whita whaafonga mai. Ai langona lava le whatauwa ai luma o le tua. Ia ma lei DJ langa ngā whaftai.
ia o ana mea alofa fa'asoa mai e le ato'atoa le sa'ili e le auauna e me se lava a tātou mataupu fa'alaganu'u na molimole atu ai fo'i se fesoasoani e leai se manatu e a'o ai atu pe momoli atu o lo'o avatu se mea tonu o se mea tatau ona gaua'i ma iai lou finagalo ia e leaga e talalasi e tala ese lo tatou tunu a o le fa'anaunauga ina ia aogā sa matou tu'utu'u atu lafo atu fa'aufala i le agaga o le fa'amanatu ma le toe fa'atepa i ai o le finagalo talitonu o lo tatou tunu ai maise lava o lenei e masani a ona ou molimoli atu ai ni vaivaiga fo'i o le mau lava le atunu o lo ta'oto ai nei ona po na lava se tala o le vamau o ani vaenga o talatu'u o lo tatou tunu e hawa ona o tatou mulimuli ta'ia ma longo sa'ia ni talatu'u a ni vamau fo'i e langolangoina ini langi soifua e o vatu ma le fitu ono anga ilunga o lono winga o halava ni tala o le vavau o tala lava e lava ma ta pena le leo na pine whamau ia o mena e te tau ana anga i so tātou whaonga ina ma muli muli tai ia e lafa whaau whala e pulea le fina ngaro le tangata ia i tala ua ave iai lana whaatutuanga ma talitonuina pio vaenga na sa te ta iai le manatu o le auauna e mamoli atu ai se wha manatu o le si ufonga o le tai o fau ia ta me sina sa moe pe on Talanoaga iai i le tātou Polokalame o le sa Afiafi le Fai'oa whaaftaila i le atua ona mea alofa whaasoa mai e ui ai na vai ma le ato'atoa le auauna ia o le ni a ua tātou o mai i si ui o le tātou Polokalame i le ni Tausaga ia a o lo whaalia pea loutou lango mai ia ma loutou longo sa i o sa matutu o lalo atu whaamangalo foi le auauna pea whai e telina le no foi le tātou no foa mautou whaafonga mai ia po ua lilifa foi sa mātou a ngā i mea whaaporkiki ia a ua a vea ma me le a ngā i tele ai whaamoe le tātou mta aupu o le a mawhauwhau a tili pe iai ia i le Tausaga fou o lumana i nei whaamangalo e so mātou le ato toa ma so mātou whale tonu ia a o se leu foi ina ia vai maluina o tō whenangalo ia maenga ia ai o se upuma le tala ma se tala i le nei taimi ina ia sanga suru ia pea a lautou tō wha ma le whautanga o lautou so whautautanga ma lautou tō wha te tala ia i Manuia o le atua e afua mai ia i le nei lama mai tau o le Krisimasi ina ia iai pea o na Manuia i lo tātua tunu ai tenane foi o tau pa anga si fongo le tai fau le na Tausaga fau o ori mai ia tātou tau fai te talo i le atua ai e me se lava le nei o nanga si fongo le tai fau pe a whaafonga ina e le atua sa mātou au ngani e ala i sa mātou te talo ina ia momoli i ailu tau soifu tau te au lia i ai le Manuia o le lua whelua sufulu matwha o ori mai ia ona o tātou toe whai tala ai lea pea whai e to pule pea le tua i lau tau soifua a o sa mātou o la mai a o le nei tūla o le tātou mawhitanga muli i le tātou Polokalame ia o le sa Afiafi le Fai'oa i le nei Tausaga ia ua whaaftai tele lo whangia le tua lo tau soifua le whaiunga le nei vai aso i ona Manuia sa ati whaau atu ia ina i o tātou toe whailoa ia i se tai au mua tātou mōli mawina ma mōli mau whaatasina le anga le leima le lofa whaasoa mai o le tātou te pau le langi so e fōina lau tō o na Masani tasi ma le tātou e tiri sunga e atu ele epa ma te whaatou whaasoi fua atu Manuia tele kisi masi ma le Tausaga fau soi fua mai Manuia
run away from you. If you ever find me, I would die. Like to break this chain they put around me, but I know I never will. Stay away and all I do is wondering why should I just wait for you. When you comes to dance around for lovers when they know never will. Impossible to live with you, but I know I can never live without you. For whatever you do, I'll never, never, never wanna be loved with anyone but you. You make me laugh, you make me cry, you make me live, you make me die for you. You make me sing, you make me shine, you make me sad, you make me mad for you. Honey, I love you, hate you, love you, hate you, for the wonders of this world. Stop turning for whatever you do. I'll never, never, never wanna be loved with anyone but you. With anyone but you. With anyone but you. I have to meet you here today. There's just so many things to say. Please don't stop me till I'm through. There's just one thing I need to do. We've been meeting here so long. Guess what we've done all along. Please, darling, don't you cry. Let's just kiss and say goodbye. Many months have passed by. I'm gonna miss you. I'm gonna miss you, girl. I cannot. I'm gonna miss you. I get tired, so do you. This is one thing I hate to do. It's gonna hurt me, I can't lie. Maybe you meet some other guy. Understand me, won't you try? Let's just kiss and say goodbye. I'm gonna miss you, girl. I cannot hide. I'm gonna miss you. I'm your tired, so
telling you, I'm gonna miss you. Maybe you'll find another guy. I'm gonna miss you. Well, let's kiss and say goodbye, pretty baby. Please, don't you cry. I'm gonna miss you. Take my handkerchief and wipe your eyes, pretty baby. I'm gonna miss you. Please, don't you cry. I'm gonna miss you. Understand me, won't you try. Let's just kiss and say goodbye.